Eh bien, chers amis, bonser, brave monde! Ah, n'i a dau monde que compren la linga. Voliá vos damandar, qui qu'es que compren pas la linga lemosina? Fau levar la man. Ah, n'i a quauqu'un de nau. Eh ben, faudrà vos demerdar. Non, qu'es pas quò que faliá dire. Si, fau se metre a costat d'un vesin que parla la linga. Qu'es possible? Non, mas nos debrolharam, mas n'i a pas beucòp, laidonc, quò vai. Cercarai que nos som pausat la question tot aura. En tout cas, bonsoir à toutes et à tous. Merci d'être présents. Vous êtes ici dans le cadre des 90 ans de l'école du Mont Gargan, l'Escòla dau Mont Gargan, association d'art et tradition populaire sur Châteauneuf-la-Forêt maintenant. Et nous avons eu cette idée de rassembler des gens qui savent conter, des gens qui parlent la langue, des gens qui ont entendu des natifs parler la langue régionale, des gens qui eux-mêmes sont natifs et sont nés, ont baigné dans cette langue depuis qu'ils sont nés. C'était cette idée de passer une soirée sympathique, décontractée, autour de la Nhòrlha et ces fameuses histoires en langue limousine et qui ont une couleur particulière dans cette langue-là. Et puis on a, pour que ça fasse une soirée encore plus festive, on s'est dit, tiens, eh ben, on va associer aussi les musiciens, la musique et le chant. Alors la première chanson que vous avez entendue, on va pas vous la traduire, mais ça disait : « Voliá la bicar, nòstra chambrièra. » D'un còp de biron, la fotiá per tèrra. Enfin bon. Donc toute la soirée, on vous a prévu des petites chansons comme ça, pour vous faire plaisir, pour vous amuser. On est là pour ça, on est là pour rigoler. Et on va continuer avec Si sabiá ma mair. Et puis, on va vous présenter les protagonistes de la soirée au fur et à mesure qu'ils vont venir vous voir. On va commencer avec notre ami Jean-François Vigneault. Vous pouvez l'applaudir, lo Jean-François. Je le remercie d'avoir accepté d'être là ce soir. Il va vous parler un petit peu de ce que... On va aller aux fondamentaux. Qu'est-ce qu'une nhòrlha et quand est-ce qu'on les raconte et pourquoi. Et après, on embraye avec des petites histoires. Quand nos tiram una definicion, il faut bien tirer une définition au début de la nhòrlha, parce que la nhòrlha, c'est quand même le terme typiquement limousin, bien sûr. Entre nautres, tot lo monde sap çò que qu'es qu'una nhòrlha. Una nhòrlha qu'es una istòria plasenta. Voilà, c'est une histoire drôle. Mais la nhòrlha, ça doit pas être simplement qu'une blague qui a fait quatre fois ou cinq fois le tour de l'Hexagone et qui aurait été traduite en patois. Una nhòrlha, que normalament, qu'es quauqua ren qu'an mai de subtilitat, plus de, ouais, ça a plus d'esprit que ça. La nhòrlha, ça doit être un petit moment dans lequel les gens se reconnaissent, c'est-à-dire que quand on entend une nhòrlha, on doit pas se dire : « Ah oui, quò-quí, qu'es bien nautres, quò-quí. Ça, c'est bien chez nous. » Il y a tous ces petits clins d'œil qui font que la nhòrlha, voilà, on s'y reconnaît. C'est une espèce de petit moment de vie clos, ça porte le... Alors, ça porte une vie quand même très, très datée chez nous, hein. La nhòrlha, elle est très liée à la ruralité, elle est très liée au Limousin de l'avant-guerre ou de l'après-guerre, et elle est très liée aussi à un type de public. Qu'es rai qu'aura, far la nhòrlha coma daus dròlles, c'est aujourd'hui des jeunes générations, ils auront plus la ref, comme ils vont dire. C'est aussi la difficulté de la nhòrlha, qui risque peut-être à terme s'éteindre avec son public. Mas au mens n'an totjorn le plaser, perque i avètz una plena sala aquí, n'an totjorn le plaser de pouvoir partager la nhòla. Bon, alors ce soir, moi, je suis un peu la pièce qui fait un peu, qui fait tache, parce que j'ai pas le même accent que vous. Il va bien falloir vous y habituer. Moi, je vais vous amener l'accent de l'ouest de la Haute-Vienne, de l'autre écoute, là. Alors, vau vos dire una nhòrla, parce que le propre de la nhòrla, voilà, ce que j'ai pas dit, c'est que una nhòrla traduite en français, normalement, c'est censé que n'a pus de sabor. Qu'es entau que los gents disián. I disián, ah, mas quand qu'es en francés, que n'a pas lo mème sabor. Voilà. Et là, je vais vous dire une nhòrla vraiment classique. Si on la traduisait en français, ben, honnêtement, je suis pas sûr qu'elle ait beaucoup d'intérêt. Alors, qu'es una nhòrla que parla de Borra-Sètsa. Borra-Sètsa, c'est un protagoniste récurrent dans les histoires de Panazô. On en reparlera tout à l'heure de Panazô. E Borra-Sètsa, en generau, li arriba totjorn dau malur. O totjorn quauque malur, qu'es jamai bien grèu, si autre volètz, mais bon, il y a toujours quelque emmerdement qui lui tombe. Et là, ce jour-là, tout avait bien commencé. On est à la fin du mois de mai, et vous savez, au mois de mai, les pompirets son bravets, vous avez de belles pommes de terre, de la poma, comme vous diriez. Les pompirets son bravets, elles marquaient le rang, là, les planches étaient bien dessinées, et justement, il avait été les biner, pitjar, sarclar, piocher ses pommes de terre. Ouais, i a pichat tota la mandinèra, donc, fasiá chaud, nom de bleu, fasiá chaud. E que rai que sus lo còp de miègjorn, alors qu'il savait qu'il fallait rentrer, eh ben, èra en suor, lo paubre Borra-Sètsa. Le voilà qui rentre, ouais, i a son tren sur l'épaule, ce que vous allez appeler un bigot, son tren, son bigot sur l'épaule, et il se promène, là, il passe par ses fonds de pré, o pren lo chamin de l'Écourchière, o còp pus cort, et puis, fasiá talament bon queu jorn que son esprit est appelé par plein de choses, il y a un mèrle qui seubla, là, et là, au fond du pré, comme toujours dans chaque fond de pré chez nous, il y a una levèrda que passa aquí, il y a une levade qui passe là. E lo sabiá, quela levèrda, mas sai pas coma o faguèt son compte aquí. O se'n sovenguèt pus, e aquí qu'o metèt son pè aquí dins la levèrda. Et bien sûr, là, on est obligé d'appeler un verbe bien limousin, il a boulé. O a bolat, qu'es a dire que l'aiga passa per dessús lo talon de la soca aquí e qu'o rentra dins la soca. Alors, quela aiga freja aquí, o tirèt son pè d'abòrd, naturalament. Mais après tout, lui qui avait chaud, il s'est dit, quela aiga freja, belèu que me fariá dau ben, que me rafraichiriá, belèu. E lu qui que tirèt sa soca aquí, o tirèt l'autra soca aquí, et le voilà qui s'est assis sur une souche, sur una cossa qu'èra aquí, o se sietèt aquí au bòrd de la levèrda, e vaiá sos dos penons aquí, qu'èran aquí dins l'aiga freja de la levèrda, e sos pitits andilhons aquí, que s'espandissián. Ah, ditz, mon paubre, o i èra bien benaise aquí. Et il y aurait certainement passé du temps, mais sa femme, la Catarina, aurait porté plainte. Bon, il a fallu rentrer. Ouais, mais que mon dròlle, que l'ensai. Quò n'anava pus dau tot, ça n'allait plus du tout. Quò comencèt de romelar, que sus la peitrena. Quò romelava, quò pochava, que crupissiá, quò roflava. E miei qu'aquò, la feure. La feure comencèt de lo trapar. E de 3 jorns, la feure lo quitèt pas. 3 jours à avoir la fièvre, enfin, quand même, à force, il se décide d'aller voir le médecin sur l'insistance de sa femme. O n'anèt veire lo medecin, Monsieur Ribotard. O prenguèt son, quò prenguèt dau temps. Naturalament, o èra aquí dins la sala d'atenta, quò fuguèt son torn. Monsieur Ribotard lo faguèt desbilhar, que o tirèt lo gilet, la chamisa. Monsieur Ribotard escotèt bien aquí sur son bufador, pausèt son aurelha. O li ditz, ieu vese ce que t'as. Je vois ce que tu as, c'est pas bien méchant, qu'es un refregidís. C'est quelques refroidissements, tu vas prene dau siròp entau e entau, tu veiràs, dins quauques jorns que siràs garit, tu peux te rhabiller désormais. Borra-Sètsa se torna abilhar, mas o se torna abilhar en escotant bien ce que li disiá lo medecin, naturalament. O paièt, faliá ben paiar, parce que lo medecin li aviá dit, mas enfin, bon. E lu qui torna. O tornèt a la maison, sa femna, la Catarina, li ditz: «Alors, que quò ditz lo medecin?» «Ah, ben, o ditz que faliá prene una salopariá de siròp, çò ditz, e que dins quauques jorns que siriá garit.» Mas sa femna lo visèt bien. Ela li ditz: «Mas ditz-o, que tu fas de ton gilet?» Et c'est vrai qu'au moment de partir, il avait mis son gilet propre. Vous savez bien, chez le médecin, on n'y va pas tout dépouillé. Sa femme lui avait sorti son habit, là, son gilet, celui que sa belle-sœur li aviá brochat, que fai lo tortilhon, qu'a una fermetura davant. Son gilet lo pus pròpre, naturalament. Li ditz: «Que tu fas de ton gilet?» «Eh, çò ditz, ai deugut lo laissar chas lo medecin.» E lu qui torna chas lo medecin, e chas lo medecin, o charchèt pertot, o fossinèt aquí dins la sala d'atenta, o faguèt levar la gent, pas de gilet, o charchèt aquí, sus la tièra, pas de gilet, anèt, bon. o rentret dins lo cabinet dau medecin, e tots dos, coma lo medecin, ilhs s'archeten pertot, sus lo bureu, darrier la tiera, pè de gilh, e ben, ve, au tornet maison entau, e lo gilh era perdut, e bien perdut. Bon, e que volètz autre far, qu'es entau. Alòrs, au massat una bona bufada per la Catarina, mas bon, qu'es normau, qu'era lo gilh lo pus pròpe, lo de la bèla-sòr, enfin bon. Mas, vos sabètz, tot parier, au fur et à mesure des années, l'amertume de la perte du gilet, quand même, s'est estompée. Los mes an passat, las quitas annadas an passat, e non, degun pus ne sonhèt lo gilet. 15 ans pus tard, oh, vos vesètz, i a 10 e 15 ans, mas n'i a belèu mai, mas enfin, metam 15 ans. 15 ans pus tard, lo petit vesin, lo petit vesin s'apelava Piaucet, lo petit Piaucet se maridava. Las maisons èran fèça a fèça, aquí, qu'èra bien vesin, quò n'èra pas brolhat, quò n'èra pas contranhat, putòt real, mas enfin, aquí n'èran pas contranhats. Quò fai que la familha Piaucet convidèt la familha Borrasset a la nòça, quò se fai. E lo jorn de la nòça, que ben fòrça, la Catarina aviá sortit los abits de nòça per son Borrasset, quò n'es gròs que podiá se chausir daus abits dins l'armari, que se davant un armari, o sabiá pas s'i prener, mas la Catarina li aviá tot chausit, qu'èra metut sus lo liech, la chamisa blancha, son costume lo pus nòu, sas chauçuras que li fasián totjorn mau, enfin bon, qu'èra tot que un mochanet pròpe, fau totjorn un mochanet pròpe, enfin, qu'èra tot sus lo liech, on aviá nonmàs a s'abilhar. La Catarina èra dins la cosina, que topinava, tot d'un còp. Eh, mon paubre, eh, dròlle. La Catarina auviguèt Borrasset, ne'n aguèt una credada, mas una bramada, o comencèt de dire: Catarina, Catarina, ve-quí vite, ve-quí vite. La paubra femna n'aguèt paur. E la que arriba dins quela chambra, la li ditz: Mas paubra, paubra, qu'es quò que n'i a? Qu'es que se passa? E çò ditz Catarina, visa, i ai tornat trobar lo gilet, visa, Catarina. E en efèt, que Borrasset aviá son gilet de lana bilhat sus la peu. Que quò s'aviá trompat, vos vesètz, los amics, una quinzena d'ans pus tòt. Se lo medecin, lo medecin n'es totjorn un pauc emocionat, que o aviá bilhat d'abòrd son gilet e la chamisa per dessús. E ben, vos vesètz, los amics, si lo petit Piaucet aquí, si o s'aviá pas agut maridat, e ben, lo gilet èra perdut per tot de bon. Alors, vous voyez, c'est ça une gnôle. Traduisez-la en français, ça n'a plus grand intérêt. Dans le Limousin, avec toutes les images que ça peut susciter avec la langue, eh ben voilà, il y a tout un univers qui est restitué et qui fait que pour nous, on s'y reconnaît et qu'il y a un côté un peu intime comme ça, hein, on est chez nous. Qu'es quò-quí, la gnòla. Alors, on a essayé de ranger les gnôles par thématique. La première thématique, c'est les voyages et le dépaysement. Et on va commencer avec une foire expo à Paris. Et on va applaudir très fort Jean-Claude. Il nous vient d'Eymoutiers. Bonser los amics, bien lo bonser a tots. E ben, i vau contar una istòria qu'es ribada, mas n'i a longtemps. N'i a lo país Trolha-Boja de Viratranusa, o rencontra lo país Machavena, e o li disse: Alors, quò va estre la fira d'exposicion a París, dempuei lo temps que te ne'n parlave, la fira qu'es la setmana que ven. Ah, mas t'as rason. E ben, ieu vau rentrar a la maison, ieu vau dire a la femna, a la Melanie, de me preparar mon costume per montar a París. Alors, ieu arribe a la maison, dise a la Melanie, dise que la setmana que ven que vau montar a París. Tu n'auras mas de preparar mon abit de nòça dins la chambra. Mas avant, ieu vòle te far veire coma faudrà soanhar lo bestiau. Far tetar lo petit vedeu, far soanhar la vacha, balhar la vacada dau pòrc e tot aquò. E ben, la Melanie la venguet lo veire e la escota bien ce que o li disiá. Mas la Melanie la velha dau depart, la monta dins lo granin per chaçar de la mangeta, per la escoquilhar. E la ne'n escoquilhet un brave modelon. La disse: Avant de partir, li vau far una bona brasiera de musician emb de la codenaa, e ma fe, quò trotava tot sol. Bon, alors, lo lendeman, la brasiera, la favaa èra encuechada, La ditz a son òme, ditz: «Ò, e, Leonard, te poiaves te metre a tabla, e pendent queu temps, te n'anam demisar la fava, pendent queu temps, ieu vau talar la borrica embe la charreta per davalar a la gara.» Perque lo tien jamai pus n'aviá pres lo tren. Qu'èra la primièra vise. Alòrs, vos dise pas, per montar a París, quò sirá quauqua ren, eh? Enfin, donc, quand la joguèt talar la borrica, la Melanie, o n'aviá mas misa 'na citada de fava. Ah, la ditz: «Escota, fau ne'n prener 'na autra citada, perque tu sabes pas quand tu tornaràs marendar.» Alòrs, la ne metèt 'na plena citada enguera. E ma fe, o si veguèt obligeat de l'escotar, la femna. Mas ne restava totjorn dins la brasièra. «Ò, mas la ditz, escota, fau ieu saber, perque tu sabes pas quora te tornaràs marendar.» E ben, ma fe, me David, o l'escotèt, la femna. E ben, o sabètz que, qui musicien. Après, o n'anèt dins la chambra per prener lo pantalon e lo solièr vernís e tot aquò. Bon, a quand o siguèt bilhat, montèren dins la carriòla e la Melanie la faguèt davalar la borrica a la gara. Ribèren a la gara, o davalèt, e me David, o n'anèt veire lo controleur per 'chaptar un bilhet per montar a París. «Ò, mas lo controleur ditz, si vous montez à Paris, il faudra bien descendre à Limoges, hein. Il s'arrête à Limoges et alors là, il faudra prendre le train qui monte à Paris.» E me David, donc, o prenguèt son bilhet, e la Micheline èra ribada, o montèt dins la Micheline. Alòrs, tot se passava bien, o èra-ti chiclat, e ma fe, lo tren, o ditz: «Châteauneuf-Buzaulieu, Châteauneuf-Buzaulieu.» Bon, après, o tornèt partir, e o ditz: «Saint-Denis-des-Murs, Saint-Denis-des-Murs.» E après, o ribèt: «Farrabous, Farrabous.» Amai, a mon vesin que se levèt, qui ditz: «Mas bourre de con, te veses pas que plòu?» E après, lo tren torna partir. Alòrs, ditz: «Saint-Léonard, Saint-Léonard.» E puis, o s'arrèsta Brignoles, Brignoles. E puis, Saint-Priest-en-Orient, et puis le Palais, le Palais. Enfin, ribèt a Limosés. Ah, tout le monde descend. Ah, lo tien o davalèt, ti, mon, o ditz: «Mas sabe ente se tròba lo tren per montar a París.» Alòrs, o viguèt un pitit mossur emb una casqueta, o ditz: «Pardon, monsieur, le train pour Paris.» «Ah, ben, écoutez, il faut descendre les escaliers, et puis vous allez prendre le quai B, et vous remontez, et là, il va arriver dans 10 minutes. Dépêchez-vous.» Oh, mon, lo tien, que se que o fasiá? E ben, o davalèt, o montèt au quai B, e ti, n'i aviá un atropament de monde per ti, o ditz, mon. E au bot d'un moment, lo tren ribèt, o s'arrèsta, e tot lo monde montava. Ah, lo tien, o montèt, mon, e pi, o ditz, si podiá trobar una plaça per me chiclar. E vei-te-quí pas que o trobèt una plaça per se chiclar. Ouais. Oh, oui, oui. Oh. Ah, mas que modèrne, mas n'ai pas l'obi. Alors, vei-te-quí pas que lo tien, e ben, o trobèt dins un compartiment, èra chiclat. Oh, ben, ditz, aura, n'ai mas besonh de ribar a París e vau veire lo païsatge. Mas n'avise chiclat dins lo tren, que tren, quand o partiguèt, toca, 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 toca. Ah, petit, mas qu'èra luenh París, eh? Descend a Châteauroux, tot se passava bien. Mas, toca, toca, toca. Oh, petit, o disiá, mas que, e ben que la Melanie la m'a balhat de la fava. I comencavan de s'esmalir dins son ventre, oh, petit, toca, toca, toca. De mai que toconava, de mai que li fasiá mau. Alors, o se levèt, e o ditz, o sortiguèt dins lo couloir, e o n'anèt au fons dau couloir, e O n'èm pas redut, eh. Ah, m'es d'avís que quò vai mielhs. E pi, o torna de l'autre biais, au fons dau couloir. Oh, petit, queste còp, poirai ben sabar de ribar a París. E pi, n'avís arribar a París, ben, lai-bas trobarai ben un petit còp d'èr per far ma besunha. Bon, enfin, o se torna chicar. O se torna chicar dins lo compartiment. Mas vei-te-quí pas que lo tren torna far toca, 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 petit. Oh là là, de chantar-la encore le taconava, petit. Ah, i a dit que i a un regiment de grapauds dins lo ventre. Toca, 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 toca. O disse, fau tornar sautar, eh? O torna sautar dins lo couloir. O n'anèt au fons, e pi, ah! Oi, père. Ah! Vau anar de l'autre biais. O n'anèt de l'autre costat, e pi, ah! E ben, poirai ben sabar de ribar a París, aura, tè. Sabes, nous sommes pas bien loin, aura. Oh, monsieur, nous sommes qu'à Orléans. Enfin, o se torna chicar, mas de qu'èra chicat, taca, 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 taca. Ah, petit. Taca, taca, taca. Les obrers. Taca, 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 taca. Enfin, o trobèt dau mau, mas o sabèt de ribar a París. Ah, ben, sei sauva, aura. Vau ben trobar un petit còp d'èr, lai-bas. Quò manca pas. Mas vei-te-quí pas que quand siguèt ribat a Austerlitz, e ben, mon vieux, n'i aviá dau monde pertot. E o cerchava lo còp d'èr. O m'a dit, sei pialat. E o s'es sovengut qu'un jorn de fièra a Busolhon, uèi, n'i aviá un copin, avián begut un grelon, e lo copin aviá demandat lo cabinet. Se o sabiá pas ce que qu'èra, mas èra pas abituat. Alòrs, e ben, dins lo boulevard de l'Ospitau, o viguèt un bistrò, o li rent, o demandèt lo cabinet, e lo gars i expliquèt que faliá davadar lo escalier au fons dau couloir, lai-bas, e la pòrta a drecha. Alòrs, qu'es ce qu'o faguèt, o li anèt, mas o ribèt lai-bas, oh, petit. Attends, ai père, t'es pas. Alòrs, o li anèt, o ribèt lai-bas, qu'èra una pèça que sentiá bon, o se disse qu'es pas aquí que vòl anar. O tornèt far lo chamin per veire si o s'èra pas trompat. E ben, qu'èra totjorn quela pèça, o ditz qu'es pas aquí que vòl anar, eh. E l'abituda, mas quò sentiá bon, qu'es pas quò. Enfin, o paièt son grelon, e lo veiquí qu'o se tornèt metre, o disse aura, e ben, coma far? Èra dins lo boulevard de l'Ospitau, mas n'i aviá dau monde sus queu trottoir qu'èra large, e o disse, si ieu poiá 'chaptar un parelh de jornaus, poiá far ma besunha dins un pitit coin, e quò metiá pas d'ora per bojar la malina. E vei-te-quí pas que o veguèt un quiòsque justament que vendián daus jornaus. Ah, o disse, monsieur, si vous voulez, donnez-moi dos parelhs de jornaus. O ne'n 'chaptèt dos parelhs. E au bot d'un moment, o viguèt una pòrta cochiera qu'èra entrambalhada. Oh, petit, o li rentrèt, o desplejèt quilhs jornaus per tèrra e o metèt pas d'ora per pausar la malina. Quand auguèt 'chabat, o se tornèt malinar e o plejèt dins lo jornau, o i o metèt sus lo braç. Trobarai ben quauquaren per i o fotre lai. Mas vei-te-quí pas que o continuava dins lo boulevard de l'Ospitau, e n'i èra un gars qu'èra en tren d'essajar de la balançar. Ah, tenez, monsieur, o juguèt dau codet, o se trobèt lo primier. E lo gars que voliá essajar sa balança, o disse, tenez, monsieur, je vais vous peser vos paquets. Li prenguèt lo paquet. E ben, quand lo tien ne siguèt tornat a la maison, son vesin, lo pair Trolha-Boja, li disse: Alors, queu voiatge a París, quò s'es bien passat? Oh, se disse, me'n parla pas. Quand te vòs chiar, te pòs pas. E quand te pòs chiar, io te pese. Et si tu ne fas pas lo P, io te fote en prin la figura. On va continuer à voyager maintenant. On va aller moins loin que Paris, on va juste aller à Limoges, à la foire à Saint-Loup. Et vous saviez que sur Châteauneuf, Linars, Sent Pau et Jo, il y avait le tram. Et on va accueillir Patrice Dulibaud. Je pense que vous connaissez Patrice, alors vous pouvez l'applaudir. Bonser, vautres. Bonjour mesdames et messieurs. Selon la formule consacrée depuis qu'Emmanuel Macron est au pouvoir, mesdames et messieurs, celles et ceux, de mon temps disiam bonjour mossur, bonjour la femna. Mas aquò chanja. Alors, mesdames, messieurs, je m'excuse d'abord parce que je pratique mal la langue limousine, c'est une belle langue, mais li a ja 50 ans qu'ai quitat l'Escòla dau Mont Gargan, li a ja 50 ans, un demi-siècle qu'ai quitat la campanha per anar abitar la vila, quò fai que aura io manque d'experiéncia. Je suis sans doute le plus mauvais élève de la classe, avec tous ces professionnels qui m'entourent. Donc, merci de m'excuser, mais à côté de ça, j'apprécie la langue limousine, puisque qu'èra la lenga de nòstres grands-parents, rèire-grands-parents, qu'èra la lenga dau òme e de la femna que meritavan a l'epòca. E n'aviam pas mestier de ier lo telefòn portable per veire la meteo, n'aviam mas avisar per la fenèstra e sabiam tot de suite lo temps que i fa pendent tota la setmana que veniá. N'aviam pas besonh de l'intelligéncia artificielle perque aviam l'intelligéncia naturelle e qu'èra largament sufisent. N'aviam pas... Alors, a aquela epòca, efectivament, i aviá pas beucòp d'ingeniors, mas los gents èran ingeniors e quò valiá bien autant. E podiam anar dins lo vergier sens barrar la pòrta, podiam mesme anar dins lo champ, laissar la pòrta durbida, quò ne crenhiá pas. Podiam, quand quauqu'un d'entre eux podiá partir en vacanças, parlavan de vacanças, e ben, la vacança qu'èra simplament la prima dau trabalh, alors qu'auei qu'es la vacança que prima sur lo trabalh. Quò a bien chanjat. Bon, sei pas de queu que disen qu'èra mielhs antan e refuse pas lo progrès, bien au contrari, mas tot de mesme, tot de mesme. Alors, io sei pas paiat per contar la messa, lo grand director, Monsieur Frédéric, m'a demandat de venir vos contar 'na nhòrla, donc io vau essaiar. Qu'èra lo Lison. Lo Lison l'abitava Linars. E lo se disse: io vau anar a la fiera de Limoges, a la fiera de la Sent Luc. E lo surtiguèt de Linars, lo n'anèt a l'estacion per prene lo tram e, coma Monsieur lo director nos a dit, lo tram o partiá de la gara de Motier, passava per Chataunhòu, se plantava a Linars, Sent Pau e arribava a Limoges. E quand lo monte dins lo tram a Linars, èra quasi plen, perque i aviá beucòp de monde qu'èra montat a Motier, èra quasi plen. E lo monte, lo trobèt mas 'na plaça per se sichiar, e l'èra sichiada a costat d'un mossur, un paure, un pitit vielh, e qu'èra aitau, s'adormava aitau, sichiat sur la banqueta, e ne bujava pas. Lo se disse: qu'es ben bizarre, mas me sichiar a costat de se, i a pas de plaça. Lo se sichièt, lo tram comencèt de partir, passèren a Sent Pau, se plantèt 2 minutas, mas i aviá pas de plaça per far montar la persona, que la que se monta a Sent Pau se restèt d'en-pied. E au bot d'un moment, que mossur qu'èra a costat d'ela aguèt 'na pita enveja, enveja de se mossar. Mas coma far per se mossar quand te sies aitau que ne bujava pas ta man? Alors, lo se devirèt, o se devirèt vers nòstre Lison, qu'èra 'na brava pita blonda simpatica, e o li disse: Escota, brava femna, si podiá conhar vòstra man dins ma pòcha de drecha, surtir mon mochenard, me lo desplechar, me mossar, zo tornar ranjar, quò siriá bien. Alòrs, si disse lo paure Lison, ma fe de Diu, qu'es quò que m'arrieba? Qu'es pas possible ce que me demande queu brave òme. Mas lo se sovenguet, quand ela èra pus jòuna, que lo anava a l'egleisa, lo curet, per lo quatesième, li aviá dit: Fau totjorn, ma pita, èstre de bona composicion per lo malaut e per la persona qu'an besonh, fau totjorn aidar l'autre. E lo se disse, benleu que quel òme a agut un handicap d'enfança, o ben benleu a tot trapat quauque malaudia enrajada, coma lo poliomielite, o quauque besunha e tau. Ah, fau que l'aide. Alòrs lo l'aide, lo faguet ce qu'il fau, lo surtiguet lo Montsenhar, lo deplesèt, lo mossèt, zo tornèt plesar e tornèt metre dins lo pòste, mas vraiment, quò li en balhava. E après, n'ora après, na demi-ora après, en ribant a l'estacion dau Lemosin, veiquí que tot lo tram s'arrèsta, tot lo monde davalava, e queu mossur se torna arrestar, torna de virar vers nòstre Lison e li disse: Escotatz, ieu vos demandar un pitit servici. L'òme aviá na pita enveja pressanta. Alòrs, fau pas rire, perque quand un es senhor, quò s'apèla lo prostat, mas qu'es quauqua ren d'enrajat que dona, que balha una pita enveja rapida. E li disse: Escota, brava femna, ieu sei vraiment en biètia, mas podiá vos demandar enguèra quauqua ren? Ò, la se ditz, que vei-te me demandar, que vei-te me demandar? Ieu ai na pita enveja, na pita enveja de pishar. Ò, se ditz, fe de Diu, lo faguet un bond tan naut que quò. Ò, pas tan naut que quò, perque lo mesura mas 1 mètre 20 o 30, ò, pas, pas. Mas, e lo se ditz, tonèrre de Diu, tonèrre de Diu, coma far? Mas lo tornet pensar au bon Dieu, au curet, que l'an dit, fau aidar la persona, etcetèra. Lo disse au brave òme: Escotatz, mossur, vam pas davalar dau costat dau quai, nos vam davalar tots dos dau costat dau plais, qu'es darrèr. E quand te vam davalar, uei, uei, ieu vòle bien vos aidar. Davalèren tots dos dau costat dau plais, i aviá degun, se premèren dau plais, e lo li disse: Ben, ieu vau vos far pishar. Lo premèt sa man, se visar, eh? L'èra pas aitau, eh, lo Lison. Se visar. Lo debrasetèt, lo conhèt la man dins lo brasetòt, gratèt un pitit moment quand même per lo trobar. Perque, ah oui, perque lo aviá l'abituda de trobar pus aisatament que lo qui de son fiançat, qu'èra pus jòune. E lo trobèt, lo li surtiguèt, li faguèt far son pichon contra lo plais, lo li eissuriguèt, lo tornèt rentrar, tornèt plesar, tornèt brasetar, e se disse quand même qu'es un pauc fòrt quel òme, après li aver rendut tant de servici, pòde ben li demandar qu'es quò coma malaudia que zo trapa, tonèrre de Diu. E lo li disse: Brave mossur, vos ai rendut servici, podiatz-vos me dire, qu'es tròp malurós ce qu'ai, mas es quò qu'es una malaudia d'enfança, es quò lo famós poliomielite, o es quò quauqua malaudia enrajada qu'ai trapat? E lo paure vielh se tornèt díser: Mas non, ma pita, i a ren de grave. Auei, en partir per lo Sent Luc, ma femna, lo Marisson, m'a dit tant que li sirà, pòrta-me un parelh de malinas, e quò-quí qu'es la dimension de sas arras. On accueille maintenant Serge, Serge Mérigot, connu dans le monde du folklore, en La Bricòla. Bonser, brave monde. Ai vos contar la bricòla, me. E ben, qu'èra lo Piarron. Ah, lo Piarron, o n'èra pas tan coratjós. Lo trabalh qu'èra fach, quò li fasiá pas paur. O n'aviá un dins la man aquí, quò li serviá de cana. Un jorn, sa femna lo trapèt, la li dissèt: Disa, Piarron, tu viseras lo talon de l'armari, son esbolhats. Ò, faguèt-eu, fe de Diu, que vòs-ti que li fase, me sai pas m'enuigier, eh? Ma fe, lo talon demorava entau. Se passèt quauques jorns, la femna arribèt de la cuisina, la visa sus la bacia, i aviá una colada d'aiga. Ò, la dissèt, que fai bien sale quela colada d'aiga. Lo Piarron arribèt, la li dissèt: Tè, dissèt, Piarron, tant que tu ses aquí, tu visaràs sus la bacia, tu dobaràs lo tudèu, per que l'aiga ne colèsse pas. Ò, dissèt, d'enguera quò-quí, mas sei pas plombier, me, que vòs-ti que li fase? E ben, la bacia que resta entau, la pren la cuveta, la met la cuveta dessús, e quò pisava dedins. E ben, arriba la fin de la setmana, la femna voliá far un pastís de pompera. La dissèt: Fau que davalar a la cava. La se preima de l'escalier, la puja sus lo boton, tè, la cuerda ne dusissiá pas. Bah, la li devava tot parier, faliá ben far lo pastís de pompera. Doçament, la fai tension, la torna montar, la fai lo pastís de pompera, e au miegjorn, e-ti lo Piarron qu'arriba, comença de se chiquiar per minjar. Ò, atend-te, avant de te chiquiar, faudriá ren passar l'ampola de l'escalier de la cava, qu'es dangerós per davalar. Ò là là, de l'electricitat, ne vòle pas li tochar, sei pas electricien, me, qu'es dangerós, ne vòle pas me far electrizar. E ben, quò fai que lo talon de l'armari, la bacia e la cuerda, quò resta entau 15 jorns, 3 setmanas, e sabe pas tant de temps. E puei un bèu jorn, la torna trapar lo Piarron, la li dissèt: Escota, Piarron, ne te deranja pas, lo talon de l'armari, la cuerda e la bacia, qu'es tot dobat. Ah, tu sabes que nòstre jòune vesin, tu sabes lo darrier ribat de lo vilatge qui i a adobat? Ò, queu-quí qu'es un bricolaire, o es bon, eh? E puei o n'a pas metut de temps, sabes. Mas o es coquin, eh? Ah là là, o es bien coquin. Sabes-tu ce que m'a demandat en eschange? Ah non? E ben, o m'a demandat siá de coisar coma se, siá de li far un bon pastís. E lo Piarron de dire: Ò, ben, si qu'es mas aquò, un pastís per tots quilhs pichons servicis aquí, quò n'es pas de tròp. Mas dija-me, femna, qu'es que tu li as fach coma pastís? Eh, te vòs rire, un pastís, un pastís, mas sei pas pastissiera, me! Anem partir en vacanças aura au Cap d'Agde avec Alain, le local de l'étape. Ouais, car lo Lionard e la Mauriçon qu'avián vendut lor fèrma e volián partir en vacanças. E lo Lionard aviá auvit parlar que au Cap d'Agde, car quauqua ren, tot lo monde se montava dessús e se disèt: Io vòle pas morir sans veire quò d'aquí. Io vòle li 'nar. Alòrs, pas dire a la Mauriçon, mas io li vòle 'nar. E puei un jorn disèt: Ouais, mas li 'nar, li 'nar, qu'es bien beu, mas que li 'nar, li 'nar, ouais, mas io, quò marcha pas tan bien que bojar, fau que n'ane veire lo medecin, parce que fau passar per un con, si li vau au Cap d'Agde. E donc, prene rendez-vous chas lo medecin, e li disèt: Voilà, mossur lo medecin, io ai un petit souci, que ne vei pus tan bien. E disèt: Medecin, que ne vei pas? E ben, que lo relevage, que ne vei pus tan bien. E disèt: Lo relevage dau tractor? Non, non. Lo relevage, lo meu. Ah, vous avez des problèmes d'érection? A disèt: Ouais, sai pas ce qu'es l'érection, ce que qu'es, mas ouais, ben, io qu'es quò d'aquí, que ne monte pas tan bien, aura. Oh, ben, disèt lo medecin, je vais vous donner quelque chose, vous allez voir, c'est pas, il y a des traitements maintenant, je vais vous donner quelque chose, vous allez voir. E li faguèt una ordonnança, e disèt: Vous allez à la pharmacie, puis on va vous donner ce qu'il faut. L'es-ti partit a la farmacia. La farmacia li disèt: Vous savez ce que c'est, comment ça fonctionne? Non. Alors, je vais vous expliquer. Vous prenez une petite pastille demi-heure avant l'acte, et puis ça va durer 1 heure, et puis, ah ouais, quò vòu dire que 1 ora e demia e après, plus ren. Ben, faut se dépêcher. Ah ouais. Bon, ben, écoute, on va essayer. E l'es-ti partit au Cap d'Agde. Trobèt un petit otèl bien, bien, bien simpatic, e n'a doçava 3 jorns per li 'nar. Bon. Lo premier jorn, mon Dieu, lo premier ser, te'n irem minjar au restaurant. Buguèrem un petit caliron, un Pic Saint-Loup. O disèt lo Lionard a la Marisson: Te vese qu'es melhor que de la barrica, eh? E puei après, quand aguèrem sabat, se n'èrem a l'otèl e ditz: Disa, Marissou, aura, nos podèm pas essajar de ne'n far una pita partida? Ditz la Marissou: Una partida de qué? Ben, sabes, ben, un pitit còp, que nos fariá pas de mau. Ah, ben, ditz la Marissou, disa, nos som venguts aquí per trobar lo solelh, en ce que me dises, ben, crese ben que de mau que vai neiar, eh? Escota, Marissou, allez, barra-la, vai-te'n te preparar, io vau prener ce que fau, tu vas veire. Allez, donc, la Marissou n'anèt dins la sala de bain, aquela sala de bain. O èra brava, o èra brava. Ah, la Marissou se pomponèt, se pomponèt. E lo Leonard a pres sa pastilha. Demi-ora, la Marissou èra totjorn dins la sala de bain, quand ne marca qu'èra totjorn en tren de se pomponar. E lo Leonard que començava a bien levar. A dich: Qu'ei bon, qu'ei bon. Demi-ora pus tard, la Marissou èra totjorn pas sortida. A dich: Mès vai-te de sortir o pas? Demi-ora pus tard, la Marissou sortiguèt, e lo Leonard comença a s'inquietar. Ah, mon Dieu, èra tota nuda, ah, quand la viguèt, mon Dieu, pure. Ah, ben, ditz, eh ben, veses, eh ben, mema drogada te torna conéisser, eh. Lo lendeman, lo lendeman, o ditz lo Leonard, io, nos vau anar a la plaja, vòle veire ce que qu'es au Cap d'Agde. Mas se troperèt de plaja, car una plaja, tot lo monde èra abilhat. Bon, ditz Leonard, ben io que se vai debilhar, après fau veire. Meguèren lor servieta. Mas la Marissou ditz: Mès disa, Leonard, nos ne'n vam a la plaja, mas n'am pas de maillot de bain. Oh, t'ocupa pas. Oh, io ai mon slip, tu as ta combinaison americaine, que n'ira ben degun. Bon. Se n'èren banhats, ah, bien segur, quand sortiguèren, ah, ben, mon Dieu. Lo slip, lo elastiquet, avián 20 ans. Enfin, se tornèt metre sur la servieta. E au bout d'un moment, i aguèt un gars que passèt, ditz: Bonjour, messieurs, dames. Ici, vous êtes sur une plage de textile. Et regardez, monsieur, vos testicules passent, il y a des enfants. Lo Leonard visèt la Marissou, ditz: Que ditz-te, que dòti? Sap pas, a dit que quauquarren passava. As vist passar quauquarren, te? Non. Bah, i a los pitits qui son passats totora, mas, bah, sap pas, bon, laissa far. Se tornèren alonjar. 10 minutas pus tard, lo tipe se torna près mai e ditz: Monsieur, je vous ai dit que c'est une plage de textile ici et qu'il fallait être habillé décemment. Il y a des enfants, il y a des familles. Alors vous allez regarder, vos testicules passent, vous allez me faire plaisir de ranger tout ça. Oh, lo Leonard ditz: Mas dida, que dòti comença a me lassar. A dit que quauquarren passa, io vese ren passar. A dit la Marissou: Io non plus, n'ai ren vist passar, totora un batèu, ben io, mas qu'es tot ce qu'ai vist. Oh, ditz lo Leonard, laissa-lo tornar, que dòti, li vau parlar, io, eh. Aquò manquèt pas. 10 minutas pus tard, l'autre se pren: Monsieur, maintenant, je verbalise, vos testicules passent, je vous mets une contravention. Alors, lo Leonard se levèt: Disa, pitit, e ma colha, passen-te-la? Il y a quelques semaines, pas très longtemps, le tournoi des Six Nations s'est terminé et il y avait, bien sûr, le sport roi était le rugby. Alors on va applaudir Serge, le Serge Sabrely, da Sent Pau, que va nos parlar de rugby. Bonser tot lo monde, d'abòrd. Figuratz-vos que i a un cosin a Briva. Si, si, i a un cosin a Briva, nos nos vesèm pas sovent, qu'es pas que siá tan luènh, mas fau li anar, quoi, fau prene lo temps de partir, de li anar. Puèi passa uèi, passa deman, quò se fai pas. E donc, un jorn au telefonèt, o disse: «Fau venir dissade.» O disse: «Dissade, dissade, qu'acòrda pas tan bien.» O disse: «Fau venir dissade tot parier, perque n'i a un match de rugby, nos li aniram veire.» Puf, disse, lo match de rugby, coma dire. Mas enfin, bon, quò li farà plaser, nos li anam. Quò fai que me qui parti. Ribèrem lai a Briva, un pauc en retard, coma d'abituda, mas n'impòrta. N'i a dau monde, n'i a dau monde, nos aviá dit ente faliá anar, ente nos deviam nos trobar, nos trobèrem, e n'i a dau monde, tot lo monde anava dau mesme biais, sap pas, de na pèça de granda rua aquí. Disse: «Ente vam, nos?» «Ò, disse, te vas veire, nos anam au stadium.» Sabiá pas mai qu'èra, mas n'impòrta. E puèi seguèrem tot queu monde que non an pas res de respondre que cometèm bravament, que fasiá la coa, que perava. A fòrça, nos arribèrem ente un endrech ente fasiam palhar, mas aviá pres ce que fau, aviá pres lo bilhet, rentrèrem aquí dedins, e ma fe, e nos faguèrem rentrar, e n'i a un tipe que nos faguèt veire ente faliá anar, n'i a un numèro per se ciclar, que fasiá un pauc coma aquí, que fasiá entau de la Granda Marta, entau, mas qu'èra pas tan ben ciclat que aquí. Ah, de Granda Marta, mas tan nauta que quò, eh. E ma fe, comencèrem de montar per sègre, per anar ente nos deviam nos ciclar. Mas rencuriá plan de pas aver pres un coissin. Figuratz-vos, perque anèrem ciclar quasiment sus la pèira, qu'èra freg. Enfin, n'impòrta. Aguèrem trobat nòstra plaça. Nos ciclèrem aquí ente qu'èra, ente i andi, sus quela granda pèira, per bien dire. E puèi comencièi de visar a l'entorn, de visar de çai, de visar de lai. E puèi n'i a que fasiá, lo monde èran ciclats coma autres aquí, quand anàvem davalar entau, e n'i a tot lo torn, mas qu'èra aquí, qu'èra pas coma aquí, qu'èra, sabe pas combien de còps pus bèu. Que n'i a qu'anava dau costat drech, sabe pas, de sent, e après que virava, que fasiá lo torn en fàcia, lo torn de lai, e que tornava de chas nos, e aquò, a miei d'aquò, n'i a un prat, un plan brave prat segur, eh. Una pita èrba corta, tan verda, qu'auriá plan bien anat per metre un tropèu d'ovelhas. Perque l'ovelha, l'aimem pas quela èrba tan longa, una pita èrba corta aquí, de 5, 6 centimètres, a tal punt que lor auriá fach plaser, segur. Surtot que qu'èra a la prima, au moment que n'i a pas encara bien dins lo prat, alòrs èra estada contenta, segur, l'ovelha, mas enfin, n'i a pas d'ovelha. Mas au bot d'un moment, viguèi que sus quela pelusa n'i a, sabiatz de quela filha que son bilhada de cort, que una pita vèsta e que lancen lo baton en l'èr, la majorette. E la lo lancen, la lo tornen trapar, e l'èra aquí que torbiavan, la marchavan, la fasián lo torn, la musica, e qu'èra pas desplasent, mas qu'èra un pauc tròp luènh, auriá fogut un pauc pus près per ne'n profitar, perque, enfin, n'impòrta, quò durèt entau un bon moment. E puèi, tot d'un còp, la majorette la se'n anèren. Ah, disi, quò es estranha de musica, queste còp. E donc n'i a un tipe que parlava, que disiá, sabe pas de qué, li compreniá ren qu'un l'autre. Talament tot lo monde quò credava, que fasiá. E puèi ma fe, tot d'un còp, just en fàcia de nos, n'i a, que fasiá una espècia de pòrta, de vòuta, entau que n'i a daus tipes que sortiguèren. Mas te responde que, ieu, em fa paur. Ah, si, si, blague pas, eh. Daus tipes, ai, de les parlar coma daus armaris. De las jarras coma me a travèrs. E las jarras, un la vesiá, perque èran bilhats daus petits pantalons corts. Alòrs, i a una camisa a reurar, entau en travèrs. E de la tieta, mas ieu em fa paur. De la tieta coma daus botons de ròda de tombarèu, qu'es per vos dire. Enfin, quand quò comencèt de rentrar, aquí, galhard, aquí, mas que n'i aguèt pas un, n'i aguèt 15 que rentrèren coma quò. Lo comptièi, perque, e quò siguèt pas tot, que darrèr, n'èra entre 15 de mai. Si, si, blague pas, eh. I èran pas bilhats tot a fait parièr. La camisa la reurar amb un pauc d'un autre biais o d'un autre color, me sovene pas tant. E lo petit pantalon cort, parièr. E puèi ma fe, rentre aquí 30 galhards, aquí, donc. E darrèr, n'arribèt un qu'èra tot bilhat de negre. Si, si. Aviá la petita camisa negra, lo petit pantalon cort negre, e aviá una besunha jos lo braç aquí. Qu'èra, e ben, qu'èra coma un melon confitura, pas confitura, una pastèca, sabiatz, una lonja aquí. Que d'alhors disi a mon cosin, t'as responde que los 30 galhards, si n'an mas que mitan melon per marendar, quò es pas anar luènh. Mas me dise, Qu'ei pas de melon, qu'ei un balon. Ah, disi, sabi jo, me, si qu'ei un balon. Enfin, bon. Lo 30 galhards, sai pas, èran sul país, que n'i a de la linha blancha, n'i a 15 que virèren d'un costat, 15 que virèren de l'autre, e lo tipe abilhat en negre n'anèt a miei, n'i a un point blanc sus la pelusa aquí. I a un pauc de sau, segur. Un point blanc, o pòse lo melon, enfin, lo balon, plutôt, sus la pelusa aquí, crampi. O se recule un pauc, o balha un còp de siblet. Ah, ben aquí, n'aguèt un pus brave. N'i a un, me rapèle pas dau quau qu'èra, d'un costat o de l'autre, n'i a un que prenguèt lo córrer, que balha un còp de pè dins lo balon. Lo balon sautèt en l'aire, e quò se metèt tot de córrer, de se cossar, de se rodelar, que li comprenián ren, mas lo balon lo vesián mème pus, sabi pas ente èra. Vesián mas dau modelon de tipe, un sus l'autre, aquí. Enfin, quò corguèt tau, quò se cossava, quò se tirgossava, i se pelavan per la chamisa, que disiá d'alhors a mon cosin. Tal punt de que fau que n'ane demandar ce que qu'ei coma tissu, coma estofa lor chamisa, perque l'an l'aire salida, perque me que me fau totjorn ensurtar aquela mia petada. Quò fai que quò se cossava, quò se rodelava, li compreniá pas grand chausa, mas enfin, d'un moment balhat, quò comença de far un modelon. Un vesiá pus lo balon ni ren, n'i a un modelon, o sus lo 30, n'i aviá 25 dins lo modelon, tipe. Un sus l'autre, empilat, entau, o quò montava tan naut que quò. E donc, au bot d'un moment, lo tipe abilhat en negre balhèt un còp de siblet, quò se tornèt tot crampir. E puei n'i a un que demorèt estendut, mas estendut, estendut, eh. Te disiá a mon cosin, l'an cuat queu-quí. Ah, pensa-te, se ditz, o ei pas cuat, o ei mas un pauc grogui. Disi, sai pas coma qu'ei, mas si i a sus lo 30, lo 20 galhards solet, non? Seriá pas aisit, segur, mas. E, en efèt, figuratz-vos que dins lo bòrd de la pelusa, lai, n'i a un tipe que arribèt, d'un petit survetament, en una petita maleta, o arribèt, o se genolhèt a costat dau tipe qu'èra estendut, o drubiguèt sa maleta, o sortiguèt una bomba coma aquela que dan per cuar la moscha. O n'i en balhèt dos tres bufadas, mas lo tipe se tornèt crampir, o partiguèt en córrer. E ben, disi, qu'ei bon, çò besonh aquí. Mas, enfin, après, quò tornèt començar, quò se cossava, quò se tirgossava, quò. E puei, au bot d'un moment, o sai pas se tu es nòble, çò que costat, que i se visavan. Entau, i se tenián per lo còu, qui d'una color d'un costat, qui de l'autra color de l'autre, i se visavan, disi, i van se sacar. E ben, avián rason, quò manquèt pas. Figuratz-vos que tot d'un còp, i se baissèren, o viguí la petada d'un ventaièr, pertant èra luenh. E puei, ma fe, quò se comencèt de se butir de un a l'autre, e quò se butiá, quò se butiá, quò se butiá, tot d'un còp, quò se bolhèt tot. E lo tipe abilhat en negre balhèt un còp de siblet, se tornèt encrampir, n'i a dos tipes que se trapèren per lo còu, per lo còl de la chamisa aquí, e se balhavan dos còps de ponh per la tieta. E donc lo tipe abilhat en negre volguèt se primar per los separar, segur. N'i a un que lo te trapèt, l'envoièt siclar 10 mètres en arrèr. E disi, la soanha, tè. Mas que voliá pas dire son darrèr mot. O se tornèt levar, e o gratèt dins son pochon aquí. O sortiguèt un petit papièr roge. A moien quò lo te plantèt d'abòrd, o balhèt un còp de siblet, quò lo te plantèt d'abòrd. Ouh, disi a mon cosin, fau que li n'ane demandar au tipe ce que qu'ei son papièr roge aquí. Perque tot lo òme, quand fau sortir ma vacha au mes de mai, que la se trapen per se batre entau, e ben pòde pas la separar si non i a d'aqueu papièr roge, tal punt de que quò siá plan bien. Puei quò passèt, quò passèt entau, quò se rodelava, quò se cossava, li compreniá ren, bon, enfin. Puei, quò m'ennuiava un pauc, per bien dire, quò me plasiá gaire. Disiá, visar un pauc autorn de me, alòrs visí un pauc a gaucha, un pauc a drecha, e puei disiá, visar darrèr. E vòi dire, n'èra enciclat coma quò, e l'autre èra enciclat, encrampit un autre, per bien dire. E donc me virièi, quand me virièi, n'èra un autor dau Zanon d'aquí qu'èra en darrèr. Me virièi, ah, m'aguièi pas virat, me tornèi virar davant, perque disièi: oh là là, sai pas si ai bien vist ce que crese veire. Enfin, n'impòrta, disièi, vau tornar avisar, sirai pus segur. E donc, me tornèi virar. Mas m'aviá pas trompat. Qu'es darrèr me, qu'èra siclada entau, a l'entorn de mon uèlh, per bien dire. N'i a una fièra filha, una jòuna, qu'èra bilhada en una pita jupa corta, coma aquela que lançavan lo baton totaura. E te responde que n'i a un point de vuda, pas mestièr de vos dire. Una pita chamisa bien decoletada, l'èra plasent a veire segur. E puèi ma fe, disièi, pòde pas quand même profitar entau, vau tornar avisar d'un moment. Quò fai que esperèi un pauc, faguèi d'aqueu que visava la pelusa, mas quò me disiá ren. Au bout d'un moment, au bout d'un moment, disièi, vau tornar avisar. E donc, me tornèi virar. E l'aviá pas l'èr tan sauvatge, paubre. E la faguèt tos. Ah, pitit còp. Ah non, mas cresiètz-me, coma s'un siguèt, d'alhors, mon aurelha venguèt entau rotar que. E donc me tornèi vite virar, perque disièi, ben, fe de non. Mas un pauc après, en me carculant un pauc, disièi, fau quand même que torne visar. Tornèi me virar, la tornèt far tos. Oh, disièi, manha, manha, qu'es bien se te dire, mas en tot lo monde que n'i a autor, qu'es pas que siá tan desplasent de manhar, mas qu'es pas tan. Enfin, me tornèi virar vers la pelusa, puèi au bout d'un moment disièi, me vau tornar virar, non èra ben. Me tornèi virar, la tornèt far tos. Disièi, la parla bien, mas. Puèi disièi, tant pis, demòre virat, non èra ben. E puèi, au bout d'un moment, la disièt, mêlée. La disièi, metre, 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 oui, mas siá pas tan tranquille qu'en tot lo que monde. Enfin, demòri virat, disièi, profitam-ne'n. E puèi, au bout d'un pitit moment, la tornèt far tos. Disièi, quand même. E puèi, au bout de quauquas minutas, la faguèt se. Ah, que te quò, disièi, tant pis, i essaie, io manhe. Mas aquí m'a falgut pus sete. Perque figuratz-vos que non i a pas avut qu'a costat de la fièra filha aquí, n'i a un tipe qu'èra sicat a costat, qu'èra batut a pus près, coma aquí que se cochavan sus la pelusa, que. Ah, o me trapèt per lo còl de la chamisa, e o me fotèt dau cap de ponh, sai pas quant veniá, o poguèi pas lo comptar, talament que n'i a. E coma voliá rodelar de la marcha, de quela granda marcha, rodeliá, rodeliá, qu'èra talament naut, prenguí de l'elan, rodelava, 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 rodeliá, deishèt au fons, deishèt sus la pelusa. E que i èra tot eissautit, segur, te responde qu'èra pas aisit, segur. E puèi quand m'aguèi tornat un pauc emberbit, n'i a dos tipes que i èra davant, que n'i a dos tipes que me visavan, que sai pas. I dissèren, ils l'ont transformé. E ben, li disse a mon cosin, te responde que si pas prèste de me tornar atrapar au rugbi. On va retrouver Jean-François maintenant qui va continuer à nous parler des Niòls, de leurs histoires. Non, c'était juste aussi pour parler de la Niòla, dire d'où ça vient. Quò a pas totjorn estat entau, hein, la Niòla. Et déjà au 19e, chez nous, les almanachs limousins qui paraissaient, qu'èra plen de nhòrlas. Seulement, les nhòrlas, à cette époque, elles étaient souvent rimées. C'était des espèces de longs monologues. Alors, los gents aprenián quò-quí, e puèi i a pas tant de temps qu'aquò, enfin, tant que i aviá de las bateuses, i aviá totjorn un òme, mai donc una femna, que disián quò-quí, quelques monologues, quelques fables. Alors, de ces auteurs-là, il y en a un qui est assez connu de cette époque-là, c'était Lingamiau. Lingamiau. E i aviá un libre qu'aviá paregut dins l'annada 30, mais celui-ci, en fait, n'était que la cinquième édition. Depuis la fin du 19e, des livres de Lingamiau, il y en avait eu cinq, quatre ou cinq éditions. Et Lingamiau, donc, avait écrit sa nhòrla, donc ces choses rimées. Lingamiau, ce qu'il faut savoir à l'époque, juste pour dire un petit peu que les choses ont bien changé, à l'époque, qu'èra un borgés, Lingamiau, qu'èra un borgés de Lemòtges. Il était administrateur de la Caisse d'épargne à Limoges, il était propriétaire terrien, qu'èra un borgés de Lemòtges. Il s'appelait Édouard Chollet, il est mort au début du 20e siècle. Enfin, veiquí, qu'èra lo borgés qu'escrichiá las nhòrlas à l'époque, qu'èra pas lo bicanard, hein. Non, non, mais quò chanja, hein. On était à une époque aussi où c'était un, comment dire, un art littéraire qui était revendiqué aussi par la bourgeoisie limougeaude. Bon, alors, j'avais prévu de vous lire une nhòrla de Lingamiau, mais quand c'est trop long, alors faut être raisonnable. Par contre, je vais peut-être laisser la parole à Eric, qui avait prévu une petite, alors, c'est pas vraiment une nhòrla, mais c'est justement, c'est un peu la transition. C'est une fable de Foucault. Il y avait eu un fabuliste à la fin du 19e siècle à Limoges que s'apelava Joan Foucault. D'ailleurs, Joan Foucault a sa rua a Limòtges. Vos sabètz, dins lo quartier dau Major, aquí, i a una rua que monta a plaça de la Carmen, aquí, qu'es la rua Foucault. Et c'est en mémoire de ce fabuliste limougeaud, enfin, à l'origine, qu'èra un curé, Foucault. Mais au moment de la Révolution, la rauba dau curé, o la fotèt dins lo fossat, la rauba dau curé. Il s'est lancé dans la Révolution, d'ailleurs, à corps perdu. Il y a peut-être un peu trop cru, parce que passa un moment sous la Terreur, quò lo frisa aquí, bon. Non, donc après, il s'est racheté un peu une conscience, o se tornèt d'ailleurs, quò se tornèt petaçar, comme lo bon ditz, un peu. Puis sur la fin de sa vie, il était précepteur pour les jeunes bourgeois. Et puis surtout, sur la fin de sa vie, il avait traduit des fables, les fables de La Fontaine. À l'époque, une des littératures les plus prisées, c'était les fables de La Fontaine. Et ces fables de La Fontaine, il les avait traduites, mais pas simplement traduites, o las aviá adaptadas, si vous voulez. Il les avait véritablement adaptées à un esprit limousin. Et c'est comme ça, ben, c'est que Eric n'aviá prévu, non ? Alors, vau te la far far aquí. On l'accueille bien fort, Éric Rougier. Accordéoniste à ses heures perdues. Les heures perdues, alors, hein, sont vraiment perdues. Comme disait Jean-François, oui, en français, donc, on dira le corbeau et le renard, mas chas nos diràn la graula e lo renard. Li aviá 'na vetz 'na graula perchada sus 'na granda gaula e que teniá un fromatge en son bec. Mas ieu ne vos dirai pas ente la lu raubet. En dessós un renard l'avistava e de se mesma complotava de lo li 'ver, mas lo li aguet. E veiquí coma li se'n prenguet. Ah, disiá dama Cornelia, daus ausèus vos setz 'na mervelha. A mon avís, ren de pus beu que la fumèla dau corbeu. E si vòstre ramatge se rapòrta a vòstre plumatge, daus ausèus vos setz lo fenix. Ren nonmàs s'entendre vantar, la suflava de jòia. E per montrar sa bela musica, li beitidor draiba lo bec e lo fromatge tombet. Plan content de l'aver afinada, nòstre dròlle de renard ne'n fai mas 'na gorjada. E quel en salent li fai en la quitant queu malin compliment. Aprenetz, brava dama, que quò ne'n còsta d'èsser bela. Mas n'es pas plan la faiçon d'èsser nòstra graula tota esseulada, mas que d'un renard jamai pus. E ben quela leiçon l'es per autres tots, surtot per las femnas. Los garçons la tròben tota genta, e quand bien mesma l'aurián lur nas tot ratat, las son totas dau prim de beutat. E ben quela que pren plaser d'auvir queu lingatge, que la fase bien atencion a son fromatge. Il me semble qu'il y a un personnage qui n'a pas encore raconté de Niòrle. Ce n'est pas des moindres, parce que c'est le mieux habillé, qu'es lo mièr bilhat de la serada, qu'es lo Pelhonard. Ei, qui lo siei ben bilhat. Qu'ei marca dessús, coma lo fromatge. Alors, fau nos contar una nhòrla que parla d'un animau, ce que volètz. Bon, que vei! Ah, que la jounessa, eh? Si, de n'ei un o dos qu'an un pauc mins de 70 ans. Non, ouais, ouais, ouais. 60, ah ouais. Là, i ei vivent, ouais. Bon, que vei bien, alors? Eh ben, si, si, a ti, ouais. Eh? Alors, bon, na pita, fau far cort, quoi. Voilà, quand te qu'arriba a io, fau far cort, quoi. Los autres an agut lo temps de parlar, e io, fau far cort. Et puis on sait que vous savez faire court, Père Léonard. Ouais, ouais. Vous êtes toujours concis. Toujours. Ma femna zo ditz. Eh, quò-ti qu'es pas io que l'ai tricotat, eh? Qu'es un cadeau. Quoi? Ah, qu'es brave, merci, madama. Quauqu'un qu'a dau gost, ei là. Bon, alors, vau vos parlar de fiera e tot, quoi, enfin, bon, qu'èra, sai pas si n'i a, ti, toujours, de la fiera per lo bestiau, n'i a toujours un pauc? N'i a pus, qu'exista pus, ti, mai tot. Eh? Non. Eh ben oui, voilà, i a pus, i a pus. Enfin, lo pòle de la nòch, qu'a fait quand, i a 15 jorns, n'an vendut de la bèstia, sai pas combien de miliers, de miliers, de miliers d'euros. Enfin, de dire, n'i a una per sartar tot mon septel, io, enfin. Enfin, bref, a queu moment, ti, la, coma s'apelava, qu'èra la Marcèla, e ce qu'èra Jean, oui, la Marcèla e Jean. Èran de permenada, quoi, aquela fiera, pi volián se'n anar, pi qu'èra lo moment dau resultat dau concors, quoi, per dire lo pus brava bèstia, etcetèra. Ah, ben, an dit, son pas 5 minutas, podèm ben esperar. Bon, si volètz. Alors, bon, ça, i a un tipe que parlava au micro per anonçar, quoi. Ditz, e qu'èra lo reproductor, qu'èra renomat lo taureau, quoi. E alors, bon, troisième prix, le taureau Pompon, 895 kilos, je crois, et qui fera plaisir à son propriétaire, puisqu'il propose, il pourra vous faire deux saillies par jour. Ah, petit, te fote un còp de codèr a son tipe. As-tu auvit, lo? Dos còps per jorn lo taureau, eh? Ah? Ouais, bon, allez, écoute, tè, ce que... Allez, deuxième prix, le taureau Gédéon, 980 kilos, et fera plaisir à son propriétaire parce que il pourra aller jusqu'à trois saillies par jour. Alors, ti, bien sûr, marche. Pau! Tres còps per jorn, eh? Non en vau, hein? Et enfin, le premier prix, avec le taureau Titus, une tonne passée, qui fera plaisir aussi, bien sûr, à son acquéreur, puisque au moins cinq saillies par jour. Pau! Grau que de codè, n'i a marre, merde, ouais. Ah, tu, oh oui. Ouais, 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 oh oui, ouais. Ma, va que coma me. Vam anar veire lo speaker, ti. Psst, psst, disa, lo taureu, ti, d'acòrd, ouais, cinc, ma enfin, qu'es totjorn coma la miema vielha vacha? Ah non, ah non, j'ai dit, ah non, qu'es coma, c'est avec cinq génisses différentes, cinq jeunes génisses différentes. Alors là, pau! As-tu auvit? Lo Pèir Leonard. On le retrouvera tout à l'heure. Et on reste dans le thème avec cette sautière. Et c'est avec ces notes légères que nous allons vous proposer un petit moment de répit pour vos prostates, lo mossur, crese ben qu'ei temps d'anar pishar, belèu. Vous allez pouvoir aussi vous restaurer, on a tout ce qu'il faut, de la pâtisserie, des planches apéritifs si vous n'avez pas mangé. On a à boire du café, de la tisana, dau vin, de la bière, ce que vous voulez. On a aussi des petites choses à vous proposer à la vente. Alors, on va vous laisser, on essaie de reprendre, allez, avant 22 heures. On vous laisse une petite pause et à tout à l'heure, vous allez pouvoir rencontrer tout ce beau monde qui pourra peut-être vous raconter quelques histoires en off. Belèu, chez Autré. Vous y prenez comme il faut. Et nous allons retrouver Jean-François pour quelques petites explications. Cette fois-ci, Niort, conte, histoire de village, histoire d'homme. Qu'ei parièr, vai fèr que nos fasam vite. Perque qu'ei de la besonha que pòt durar, quauqui aussi. Oui, parce qu'il y a toujours cette, on l'a vu, hein, lo Niòrlo, c'est une espèce d'OVNI, objet littéraire non identifié, quoi. Qu'ei una istoèra, mès dau còp, quò sembla un conte. Et c'est vrai qu'il y a plein de petits contes comme ça dans la tradition qui relèvent un peu de la Niòrla. D'ailleurs, notre grand producteur de Niòrla, qui a été Panazô, après-guerre, quand il faisait son petit recueil Lo Boirador dins lo topin, il y avait quelquefois des histoires, en fait, qui étaient des histoires traditionnelles des Niòrlas. Et beaucoup de ces histoires, c'était des espèces de blasons de village. C'est-à-dire, ce sont des histoires belges à nous. On connaît tous ces histoires belges. E aquí i a lo bèlge en Lemosin. Alors, lo bèlge en Lemosin, que non es pas nonmàs un endrech, que i a pas, on n'a pas une Belgique autodésignée. On a des villages comme ça. Alors, c'est toujours un village du coin. Alors là, dans vos coins le plus près, je pense que ce serait Bajange, Bazenza, la comuna de la Crosilha. Bazenza, li arribava totjorn dau malur, a Bazenza, un còp, una annada, i aguèt pas d'eitier, il y a pas eu d'eitier. Et en fait, ils se sont rendus compte qu'il n'y avait pas eu d'eitier parce qu'i avián tuat lo cocut. I aviá un òme qu'aviá tuat a la prima, aviá tirat sus quauquaren qu'èra pas tot a fait una paloma, qu'èra pus pichon, mas qu'èra pus gròs qu'un marle. I sabiguèten pas tant çò que qu'èra, i mingèten, i plumèten, boè. E ben, i avián tuat lo cocut, bona gent. Et comme ça, vous avez des villages un peu partout en Limousin, vers chez moi, il y en a Nadaliòl, a Nadali, commune de Marval, e ben, parier, mema chausa, la gent là, i lor arriba totjorn dau malur. Et pourtant, c'est des braves gens, toujours, c'est que dau brave monde, vraiment, mais i pèch per naïveté. Un jorn a Nadaliòl, i a un òme, aviá un tapon de tèrra davant la maison, sabiá pas que fèr d'aqueu tapon de tèrra. Ben, qu'es son vesin que lo depanèt. Son vesin faguèt un cròs per metre la tèrra. Que dau endrech, a Nadaliòl, i aviá dos frairs. E quilhs frairs, mas lor arribèva, lor arribèva a ces frairs, mas i lor en arribèva, i lor en arribèva, i lor en arribèva. I aviá un nogier, un nogier dins lo codard darrèr la maison, queu nogier, o èra bèu, o aviá dau marc. Quand i montavan sus lo nogier per secodre lo calau, aquí, que secodián queu calau, i passavan uèch jorns sens se veire, huit jours sans se voir. Quand i redescendaient du noyer, i se coneissián pus. Bonjour, monsieur, bonjour, monsieur. Un autre village du même type, qu'èra Senturat, Senturat qu'es sus la comuna de Silai, dins lo Mont de Blom, parier a Senturat, que parier, que dos frairs, quilhs frairs que fasián dau bois. Ah, i aviá un achon, mon Dieu, quel achon, o copèva bien quel achon, a nom de Diu. Eh ben, un ser, vous savez bien comme ça fait quand on fait du bois, l'ensèi, fau sarrar los outils, fau sarrar los gadgets, on rassemble les outils, la sèrja, enfin, aujourd'hui la tronçonneuse, l'huile et compagnie, mas dins lo temps, sarravan la sèrja, sarravan lo teatú, lo coenh, lo godard, lo perce-partout. E puei que, marda, ente èra l'achon? Un achon que copèva bien, impossible de tornar l'achon. I an tot desvirat dins las sarras, impossible de tornar trobar quel achon. Ah, ben, marda, un achon que copèva si ben. Ren a fèr, i a un daus frairs que ditz, eh ben, n'i a pas qui malai, il faut que nos fotam lo fuòc a las sarras, faut que nos fasam brular, nos lo trobaram l'achon, nom de Diu, nom de Diu. I faguèten tot brular, e ben, vai te fèr fotre. I trobèten jamai l'achon, i trobèren nonmàs lo manche. Dau biais de Sent Junion, i aviá un vilatge, i l'an apelat Sent Varau. Perque a Sent Varau, quand i fasián venir un pòrc, èra quauqua ren que depassava la mesura. Una annada, i avián fach venir un pòrc, per far lo torn dau pòrc, faliá préner un petaron. E lo plen dau petaron ne sufisiá pas. Ah ben, un vrai pòrc. E lo tuèt en queu pòrc. I comencèt la decopa de ce qu'aviá de la tabla aquí. I comencèt la decopa a 4 oras de l'endeman. A miègjorn, s'avián totjorn pas avut. E que l'es costat dau pòrc, l'es costat, i an fach lo chabron de la granja. E que lo cartilage de l'aurelha, i an fach lo tiran de la granja. Non, mès de la besunha. Ah oui, quand me rapèle pas. Sèt lessivas de sang. 2 quilomètres 750 de bodin. Que vos ditz quauqua ren? Bon, e qu'èra un pauc pertot. E belèu que lo champion qu'es dedins, qu'es una comuna passablament coneguda en Creusa, qu'es Jarnages. Sai pas se vautres coneissètz la comuna de Jarnages, dessús, après Guéret, sur la rota de Montluçon. E a Jarnages, alòrs, i son coneguts dins tota la Creusa, perque, per exemple, a Jarnages, una annada, i avián drubit una carrièra de suchons, de sòus. Una carrièra de sabots. E una carrièra d'un brave, qu'èra un granièr, qu'èra brave, e bien, i an fach una carrièra de suchons, vraiment, i fasián de braves suchons dins quela carrièra, solament que i tiravan nonmàs daus suchons dau pè gauche. E an granit, en plus, alòrs, bon, i an fach frolhon. Que a Jarnages, sus, que là, que i avián fach lo champ de fer, celle-ci, je la fais très vite, parce que pour pouvoir en présenter plusieurs. D'abitude, quela aquí, on la fai durar, mas enfin, alà, i avián fach un champ de fer, vraiment, quauqua ren de bien, i aviá dau tilhòu de plantat, i aviá de la barra per atachar lo vedèu, enfin, vraiment, s'i teniá de brave faire, puei una annada, solament lo problèma qu'es que i aguèt una taupa que venguèt s'establir sur lo champ de fer. E i an passat, mas de las setmanas, lo cantonièr n'a pas cujat trapar la taupa. Lo cantonièr i anava un jorn avec sa trencha, un autre còp i anava avec lo teatut, un autre còp avec lo fusilh eretat de son grand-paire, pi, pa, pa. Tres setmanas entau, sai pas se trapar la taupa. Bon, finalament, i chabèt pas trapar la taupa. E la taupa, que ne'n fèt un còp que la fuguèt trapada? Qu'es bien brave, mas la taupa èra aquí, e l'èra presa en vita, perque i l'avián trapada avec un piège qu'un apèla una taupièra, qu'es a dire qu'es coma un tudèu, qu'es un cilindre de bois, se vos vesètz, que vos metètz quò aquí sus la galariá de la taupa, i a un pitit portanèu dessús, qu'es barrat de l'autre biais, la taupa. Alòrs, fau, en generau, de las taupièras entau, qu'es un tipe d'Orador, perque i son beucòp pus malins, là, que li aviá explicat ce que faliá metre. E donc, li aviá dit, tu veses, te'n fau doas taupièras, una de chasque biais, un sap jamai de quau biais pòt venir la taupa dins la galariá, que. Bon, on ne metèt doas entau, cuu a cuu, la taupa arriba dins queu tudèu, i a lo pitit portanèu qui la vai lo butir, lo portanèu se torna barrar darrèr, entau ta taupa es presa dedins tot en vita. E quò marchèt, figuratz-vos, lo cantonièr, pitit Jan, trapèt la taupa. E quò tombèra bien, perque qu'èra un divendres, e l'enser, i aviá la reünion dau conselh municipau. Alòrs, o portèt quela taupa aquí a tots los conselhièrs, los adjoints, lo quite maire. I èran tots a sarrar aquí dins la... E ben, i èran contents de l'aver trapada, la taupa, eh, di, i èran tots aquí, que quò siá lo conselhièr, que quò siá lo adjoint, que quò siá lo quite maire, i èran tots aquí, passavan lors dets per lo cròs dins la taupièra, i la chatinhavan entau, i disián: «Eh, la garça. Eh, di que la garça. Jamai un poiriá creure qu'una pita bèstia negra entau, qu'un pitit cuu redond entau, quò pòt se far tant de mau, eh, la garça.» E lo maire ditz: «Mas mon dròlle, fau li trobar aura quauqua ren, una punicion exemplaira, quand même, quela bèstia que nos a fach tant sufrir de las setmanas, que va raudar pertot sus nòstre champ de fer, fau que nos trobam una punicion.» Bon, quò a estat calculat pendent un moment, e finalament, i an trobat, enfin, qu'es lo maire qu'aguèt la melhora idèia, i an trobat que la melhora idèia, coma qu'èra una bèstia, qu'èra pas bèstia, finalament, la reflexion, coma qu'èra una bèstia qu'aviá pechat per la tèrra, e ben, o decidèt que per la tèrra que la seriá punida, e o decidèt de l'enterrar viventa. Un autre còp, e ieu vau saber perqué lo aquí, un autre còp, a Jarnages, e ben, veiquí, lo cantonièr, rumandi, lo cantonièr ribèt tot deslenat, tot esbufat dins quela mairariá, ribèt aquí: «Monsieur le maire, monsieur le maire, ven d'arribar quauqua ren mai, ven d'arribar quauqua ren mai, nòstre malur, monsieur le maire.» «Mas paure, paure», se ditz lo maire, «qu'es quò que n'i a, que?» Se ditz lo cantonièr, se ditz: «Pitit Jan, figuratz-vos, monsieur le maire, que davant la pòrta, davant lo portau de la glèisa, là, figuratz-vos que, sens vòstre respècte, monsieur le maire, mas i a un chen qu'a pausat sa cròta, là, bien sur lo bassolhard de la glèisa, aquí, bien davant la pòrta de la glèisa. Coma far, monsieur le curé, coma far, n'am tròp de malur, n'am tròp de malur.» E qu'èra que, bon, E quò tombava mau, perque n'èran 17 après miègjorn, lo lendeman, diumenge, èra la messa, i n'anavan pas laissar quela mèrda de chen, excusez-me, mais davant la pòrta de l'egleisa, quand même, n'i a ben qu'an dit, quand même, la gent pòden ben cambiar, oh. Qu'a fait? Reünion dau conselh municipau. Ah ben oui, mais quò vos fai rire, mais qu'es pas plasent quand un vei quò aquí, qu'es pas plasent. Reünion dau conselh municipau, i se gratavan tots los piaus, i se disián, mais coma que... Bon, e lo maire aguèt dit, ieu dise que i a pas qu'un malai, qu'es pas la pena de calcular pus luenh que quò, fau que nos desplaçam l'egleisa, se ditz. Requisicion de tota la populacion mèla de la comuna de Jarneja, qu'es una gròssa comuna, lo tambor passèt dins lo vilatge e tot, e la gent, que tota la brava gent sus, la gent an vengut, e los òmes an vengut, tots los qu'èran validats, que venguèt tot, e puei lo maire expliquèt coma faire, perque bon, fau de l'explicacion, desplaçar una egleisa, que se fai pas tot sol. E ben, o disse, mon dròlle, autrètz vos metre contra la muralha, de çai que, vos vesètz, contra quela muralha, autrètz vos metre de çai, e me vos farai signe. E a mon signe, autrètz començaretz de butir l'egleisa. De çai que, autrètz la butiretz de çai. Bon. E aquí los òmes que se metèt contra quela muralha, alòrs, bon, n'i a que butián gradualament, d'autres que butián de l'espatla, d'autres que butián de l'eschina, enfin, chacun son mòde, quò aquí qu'èra pas bien determinat. Lo maire aviá lo braç levat, e puei o baissèt lo braç, e tot lo monde se metèt de butir, quò butiá, quò butiá, quò butiá. Uèi, mais qu'es que la muralha aquí, l'èra en plen solelh. Quò fasiá chaud. Los òmes an començat de dire: «Oh, oh, qu'es pro, fau que nos desbilham.» Bon, alòrs lo maire levèt lo braç, o ditz: «Allez, marchetz vos desbilhar.» I an quitat las vèstas, i an quitat lo pitit gilet, lo gilet tot, perque n'i a beucòp d'òmes que venián dau vilatge, i s'avián metut bien per anar dins lo borg, i avián prengut lo brave abit, lo abit dau diumenge, e i aviá lo pitit gilet tot, i aviá las mòtras, las chadenas de mòtras que pendián aquí, n'i a qu'avián vengut emb lo pòrtafuelh, ne sai jamai, que despassèt. I an pingolhat tot quilhs abits, totas quelas vèstas e tot, i an metut en dessós, sai pas si autrètz véser coma qu'es fach, Jarneja, en dessós l'egleisa, i a lo monument aux morts. E autorn de queu monument, i a quatre pitits aubús de campar aquí. Entre los aubús, i a de las chadenas que pingolhan. E i an metut lors vèstas aquí sus las chadenas, e puei en avant, i tornèt contra la muralha de l'egleisa, lo maire atendiá, totjorn lo braç levat aquí. E quò tornèt butir, que li baissèt lo braç, e allez, quò tornèt butir. De queu temps, sus la plaça de l'egleisa, là, autorn dau monument, venguèt una pita rolòta, qu'èra daus comedians, bona gent, daus baracoens. Ce qu'on appelle les baracoins en Limousin, vous savez, les gens du voyage, quoi. Que fasián lor virada, qui, bon. E ma fe, quilhs baracoens, i veguèten aquí quelas vèstas que ne fasián res, i veguèten lo pòrtafuelh que despassavan, i veguèten las chadenas de mòtras que pendián aquí. Ma fe, i an massat tot quò aquí, e i an tot massat quò aquí dins una rolòta, e ardí un pauc pus luenh. De queu temps, i a un òme que butiá, un paubre vielh, que se tornèt campar, perque o aviá mau a l'eschina, o disse, o se desvirèt, e o disse: «Eh, mon dròlle, plantam, n'an tròp butit, ne vese pus las vèstas.» Voilà pour dire que la frontière est ténue entre le conte traditionnel et la gnôle. Alors, belèu que tot quilh brave monde aviá pas agut son certificat d'études, perque si l'aviá agut, belèu auriá reflechit. Et on va accueillir Patrice pour le certificat d'études. Alors, just avant, tot aura, ieu sei montat en retard perque ai estat trapat per un gropet que m'an damandat, avant ma nhòrla, de lor tornar pausar la question, la devineta que pausava i a 55 ans au Mont Gargan. Alors, vau vos la pausar, la serà très corta. Quantben pòdem-nos lusar de passereus dins lo pantalon d'un òme? Alors, votre réponse? La femna, belèu. Quantben pòdem lusar de passereus dins lo pantalon d'un òme? Mas non, brave monde, quò depend de la longor dau perchoir. Allez, la pita seriosa, vam la far corta. Un, dos, tres, qu'es parti. Mon pair m'aviá totjorn dit: pitit, quand t'auràs ton certificat d'estudes, te paiarai una bicicleta. Ò, la prumiera annada, lo passí lo lopier. La segonda annada, ò, pitit, lo manquí mas de quauque point. Fau pas rire, que passèt chez ieu lo certificat d'estudes. Mas la tresiema annada, i èra plan urós, ieu l'aguí lo prumier còp, ò, pitit. Lo jorn dau resultat, me'n sovene coma si qu'èra uei. Ieu rentrí a la maison, ieu drebiguí la pòrta, rentrí, ma mair èra dins la cosina. E li dissí: bonjorn, ma mair, sei plan urós, quò i es, ieu l'ai lo certificat d'estudes. E la me disse: e ben, escota, qu'es bien, qu'es una bona chausa. Mas li disse: disa, ente es mon pair? Ton pair es dins l'establet de la velhaa que fai sortir lo fen. Ò, li vau en córrer, e traversí la charriera, rentré, drebiguí l'establet de la velhaa, rentré dins l'establet, viguí mon pair e la fòrça que fasiá sortir lo fen. E li credí: pair, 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 quò i es, ieu l'ai lo certificat d'estudes. Mon pair se desvirèt a pena, pausèt mesma pas la fòrça, e me disse: ben, qu'es bien, e se tornèt metre a far sortir son fen. Ah, pitit, la colèra me preguèt, li disiá: ben, disa, te'n sovenes pas ce que m'aviás promés, que per mon certificat d'estudes me chastariás una bicicleta? Ah, queste còp, o pausèt la fòrça, se desvirèt, desvirguèt sa casqueta, e me disse: disa, pitit, sabes ben que questa annada, qu'es estat la sechira, n'am agut quauquas vedelas e pas de vedèus, qu'es la misèra a la maison, pòde pas te chastar de becana, pòde pas te chastar lo velò, comprenes? Ah, pitit. La colèra me preguèt, sortiguí en clacar la pòrta, que viguí ieu a 10 mètres davant me, lo jau qu'èra montat sus la pola. Ah, de colèra, li n'anguí en córrer, li balhí un còp de pè sus la coa, li disse: disa, pòdes pas far coma me, non, marchar a pè. On va retrouver la belle la Fava, qu'aviá minjat ton òme tot aura per anar a París, la Favarama. Ieu vai vos racontar 'na brava pita nhòrla, ieu vai vos racontar 'na brava pita nhòrla. Quò se passava dau costat de Cosé, dins lo trin que montava dau costat de Rasés. Dins lo compartiment, n'i aviá 'na bèla dama, dins lo compartiment, n'i aviá 'na bèla dama. Bocha rosada, los uelhs tot emborrassats, pas besonh de vos dire, l'èra pas d'envejar. Mas de l'autre costat, si qu'i a en faça d'ela, mas de l'autre costat, si qu'i a en faça d'ela, lo piau redèla, cravata de bingoet, lo Toine de la Durla fasiá petar los uelhs. Fasiá un petit moment que lo tramway rolava, fasiá un petit moment que lo tramway rolava. E nòstre Toine se metèt de reniflar. Nòstre Toine sinava, l'aire èra parfumat. La dama se levèt en se mocant de Toine, la dama se levèt en se mocant de Toine. I es fané, 80 francs le flacon. La dama pointunava en parlar lo francés. Ò, li comprenguère, quò n'a pas d'importança, ò, li comprenguère, quò n'a pas d'importança. E lo tramway rolava, bradadin, bradadau, e quò lo bradassava, bradadin, bradadau. Riba un pauc pus luenh, nòstra si fièra dama, riba un pauc pus luenh, nòstra si fièra dama. Tot en marronant, se metèt de reniflar, tot en se profidant, paf, paf, se'n torciá lo nas. Lo Toine se levèt, mas sens far de manièra, lo Toine se levèt, mas sens far de manièra. Fau pas, madama, vos far de la bila, qu'es de la favarama, 4 francs le quilò. Fau pas, madama, vos far de la bila, c'est des haricots rames, 4 francs le kilo. Pour que ne fasse un autre. N'i a que fan ren, mas fai tot. Vau vos contar l'istòria de Porrada. Be, Porrada, o abitava entre Motier e Plan d'Artizo, a quauques quilomètres de la Sena, en Corresa. O i a tròp mau au ventre. Quò li pelava, quò li plejava, quò anava pas tan bien. Oh, quò deviá èstre que de la constipacion, crese. Mas sa femna li dissèt: "Mas bogre d'animau, tu poiriás ben anar veire lo medecin, o te balhariá belèu quauque ren per t'adobar, quò n'iriá belèu mielhs." E ben, quò fai que Porrada se decidèt, o anèt veire lo medecin, lo mème que veniá, o s'apela Ribotard. O rentrèt dins lo cabinet dau medecin, lo medecin li fasèt debilhar, li poièt sur lo ventre, e fasèt tirar la linga. O se virèt per Porrada e o li dissèt: "Oh, ieu vese ce que tu as, Porrada, qu'es pas meschant. Qu'es de la constipacion. Qu'es lo transit que se fai pas bien, n'i a un bochon en quauque, fau lo far davalar. Escota, vau te balhar de l'amertim, mas per bien far, faudriá anar a la sela quatre vetz per jorn." Pò, si qu'es coma aquò, fasèt Porrada, qu'es pas malaisat, nos n'irem ben. O tornèt a maison per rassurar sa femna. "Ben, t'aviá ben dit que qu'èra grand chausa." "E ben, qu'es aquò?" "E ben, o m'a dit qu'èra de la constipacion. O m'a parlat de queu transit, sai pas ce que se fasiá pas, transit. E n'i a un bochon en quauque, fau lo far davalar. Mas fai de dire que quauque ren qu'o m'a balhat, fau que anèsse a la sela quatre vetz per jorn." E vequí lo lendeman matin, mon Porrada chaucèt sos soliers farrats e lo vequí partit a la sela. 4 quilomètres per li anar, 4 per tornar. Quò fai 8 quilomètres. E quò-quí quatre vetz per jorn, 32 quilomètres. Mas que lo Porrada, quò lo braquèt, ieu, quò lo braquèt, o ne'n podiá pus de tot quilhs voiatges. E o fasiá quò-quí lo lendeman e tots los jorns, tots los jorns. E puei se passèt quauque temps, queu medecin de Ribotard se trobèt de passar dins lo vilatge ente abita Porrada. O se plantèt e o dissèt: "Tè, vau ne prendre de las novèlas, a veire si quò vai mielhs." O taconèt a la pòrta, la mair Porrada sortiguèt. "Alòrs, vai-quò mielhs, vòstre òme?" "Oh là là, mon òme, oh là là, ieu fau ben tot. O es bracat, o es bracat. Mas o ne'n pòt pus, o ne'n pòt pus." "Mas entau, uei, o n'es pas aquí?" "Mas vos crese que quò se fai coma quò, lo chamin de la sela, quatre vetz per jorn, quò lo braca, mon Porrada, o ne'n pòt pus. Mas, tè, tant que vos setz aquí, vos setz segur que lo semelatge daus soliers es remborsat per la Securitat Sociala?" E ben, vam damorar coma la medecina, e crese ben que qu'es una novèla medecina qu'a trobat lo Jean-Claude. Ah oui. Ieu vau vos dire que la femna de Petafèr èra tombada malauda. Mas ben malauda. A faugut la menar a l'ospitau. E nòstra Toana, o l'anava veire tots los jorns. Au bot d'un mes, l'anava totjorn pas mielhs. E lo medecin se demandava ben ce que la aviá atrapat. Alòrs, sa femna dissèt: "Escota, Toana, si tu me portaves ma pita chata que n'i a a la maison, m'es d'avís que la m'aidariá a me'n garir." Ah, o li ditz: "Mas tu sabes ben que los chins mai los margauds son pas autorizats a l'ospitau." E puei ma fe, la Toana o tornèt chas se. E lo lendeman, o se carculèt: "Mas ce que la m'a dit, benleu que quò li fariá dau ben." Ah, o ditz: "Escota, sa chata qu'es ren, l'èra totjorn coma ela. E ben, escota, vau essajar de lo li menar, mas coma far?" "Ò ben, escota, i a daus pantalons que son pro larges, e ben, li vau far una plaça dins mos pantalons." Alòrs, o trapèt lo margaud e li dissèt: "Escota, te vau menar veire ta patrona, mas faudrà èstre sage pendent lo transpòrt, perque n'i a daus chamins a far, eh? Alòrs te vau conhar dins ma malina." Òp, petit. O drebe son pantalon e conhèt lo margaud dins sa malina. Alòrs, vei-te aquí pas que per anar a l'ospitau, e o preniá l'autobús. Alors, o montèt dins l'autobús, o se chiclèt. E ma fe, èra chiclat tranquilladament, alors, coma n'i aviá demi-ora de voiatge, o prenguèt un jornau, o se metèt de lo legir. Vei-te-quí pas que l'autobús s'arrèsta e n'i a doas bonas sòrs que montèren. E n'i aviá doas plaças en fàcia de se. Alors, las doas bonas sòrs se chiclèren en fàcia dau mossur. E la discutavan totas doas, e quò platussava. E, ah, ben, la legissián lo jornau dau mossur, ouais. Mas vei-te-quí pas qu'au bot d'un moment, lo margau comencava de s'emmalir. O comencava d'estofar. Emb sa pita pauta. E essaièt de prene l'èr. E paf! O fotèt petar un boton. Alors, las doas bonas sòrs qu'èran en fàcia, eh ben, lor dissèren: « Eh ben, dis donc, on a bien fait de rester bonnes sœurs, hein, parce que je sais pas si tu vois, mais maintenant, elles ont des griffes. » On va accueillir lo Pèire Leonard, que va nos parlar d'un raubaire. Si volètz. Raubaire, ouais, enfin, disons que qu'èra un moment, sai pas, n'i a qu'an començat lo vargier, non, qu'es tròp tôt. Dau pitit pejeu, belèu. De qué? Que i ai metut de res? Que casala d'enguera? Ah ouais, la licha, ouais, c'est vrai. Ouais, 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 ouais. Enfin bon, aquí qu'èra la periòda de granda recòlta, quoi, qu'èra l'estiu. E puei, n'i a un, lo vesin, i a pas, qu'èra pas bien reüssit. Par contre, son vesin, enfin, un pauc pus luenh, i a un champ, ah, mon ami, alors que, un champ, alors qu'èra plen de braves legumes, i aviá de tot, de la citrolha, de tot, de la raba, ah, mais alors, de tot, de tot, de tot, tu pòdes pas t'imaginar. Ah, disse, merde, io ire, tiens, ire, que fai plena luna, io li anar, e que se veirà pas, perque n'i a talament, veirà pas que, e puei laissa tombar la net. E puei ditz a sa femna, bon, ben, la chausa a far, ah, si tu veux, mefia-te, si tu veux anar raubar de la, que vai te portar malur, eh? Non, non, t'ocupa pas. E lo tipe se'n vai, que fasiá brave clar de luna, coma ti. Ah, li vesiá coma en plen jorn, eh? Ah, qu'anava impecable. Lo vesin en tren de durmir, i a pas de lumiera, i a pas de clar dins la maison. Quò es. Bon, vau prene la borreta perque n'an dus oras un pauc mai. O pren sa borreta, o pren sa borreta, e puei se'n va, se'n vai. E la borreta, bon, èra pas de prumiera joinessa, enfin, coma, enfin, èra pas de prumiera joinessa. E alors, voilà, 68 ans. E alors, pren sa borreta, e que, enfin, la ròda èra un pauc, qu'èra pas, èra de binguè, e, enfin, bon, e pren quela borreta, e puei se'n anèt, e que la borreta, dins çò que te parlava, que fasiá, lo bruch que fasiá, dins çò que disiá quauqua ren, que la borreta disiá quauqua ren. Aurián dit qu'èra en tren de dire: mefia-te, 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 mefia-te. Ça que la borreta faissiá, merde. Ah, alors, essaiá d'anar doçament. Mefia-te, mefia-te. Oh, fai de dire que la borreta, enfin, bon, sabe d'arribar dins lo champ. Tròba, ramassa, remplit la borreta tant que podiá, e d'un sol còp, pim, pau, lo vesin que l'aviá vist, donc, torna trapar la borreta, te l'aviá ben dit, te l'aviá ben dit, te l'aviá ben dit. N'am pas d'enguera parlat de quauqu'un d'una familha que causa dau enueg sovent. Quela persona qu'es la bèla-mair. Ei totjorn 'quí la bèla-mair, eh? Que prena femna minharda, Fai pas totjorn tot ce que vòu. D'enguera urós si dins l'annada se cacha la barra dau cuòu. Ai, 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 ei ma bèla-maire, lo diable me vira, ieu ne'n ai mon fèir. Sens comptar, sens comptar que la vòle vendre, que degun la vòu 'chaptar. Planhe, planhe un paubre gendre que n'a belèu pas son parier. O se marida un divendres 13 dau mes de febrier. Ai, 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 ei ma bèla-maire, lo diable me vira, ieu ne'n ai mon fèir. Sens comptar, sens comptar que la vòle vendre, que degun la vòu 'chaptar. Quand vòle quauqua borjada, ma bèla-maire vòu dau vin roge. Si vòle doas ensaladas, ma bèla-maire vòu que sián mau. Ai, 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 ei ma bèla-maire, lo diable me vira, ieu ne'n ai mon fèir. Sens comptar, sens comptar que la vòle vendre, que degun la vòu 'chaptar. Queraque un jorn dins l'autre monde, per me pausar ieu me'n irai. Mai ai paur lo diable me tombe de li trobar ma bèla-maire. Ai, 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 ei ma bèla-maire, lo diable me vira, ieu ne'n ai mon fèir. Sens comptar, sens comptar que la vòle vendre, que degun la vòu 'chaptar. Enfin, per 'chabar mon aranga, conetriá pus n'autra maison. Si ma femna perdiá sa lenga, ei ma bèla-maire son fisson. Ai, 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 ei ma bèla-maire, lo diable me vira, ieu ne'n ai mon fèir. Sens comptar, sens comptar que la vòle vendre, que degun la vòu 'chaptar. Ai, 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 ei ma bèla-maire, lo diable me vira, ieu ne'n ai mon fèir. Sens comptar, sens comptar que la vòle vendre, que degun la vòu 'chaptar. E la bèla-maire se'n ven sovent a la messa. E n'i a pas de messa sens curat. Un curè qu'aviá trobat una jòuna chambarrièira. E l'èra pas fenhanta dau tot, dau tot, dau tot, aquela chambarrièira. Quand l'aviá 'chabat de far lo menatge avec lo curè, l'anava dins lo vargier, la fasiá venir daus braves legumets. E puei un jorn, la disiá au curè: «Vous savez, monsieur le curé, tots quilhs legumets, nos ne'n minjam, nos ne'n minjam, mas n'i en a de tròp. Que seriá pas mau que nos poiriam belèu 'chaptar dau pòrc, e avec los legumets, que permetriá de far minjar tot quò, e que nos ganhariam belèu un pauc de sòus.» «Eh ben, si vous voulez», o disset. O disset, «nos anam chas un marchand de pitits pòrcs per ne'n 'chaptar.» Alòrs, disset, «nos ne'n 'chaptaram dos.» I arriben chas lo marchand de pòrcs, e o disset: «Ah oui, mais ne'n vendetz tres a la vetz, e pas dos, mais fau ne'n prener tres.» «Ah ben», lo disset, «dos, nos ne'n sonham dos o tres, quò sirá ben tot parelh. Far la bacada per dos o tres.» I prenen los tres pòrcs, e puei lo fai la bacada, lo leva lo pòrc. Lo curè disset que siriá bien de lo balhar un pitit nom quand même, aquí, quilh pitit pòrc, perque per lo reconéisser. «Ah ben, si vous voulez.» «Ah ben, visatz quò-quí, o a una bona borra», lo disset, «nos poiriam belèu lo 'pelar Borrut.» «Ah ben, si vautres voletz, nos lo 'pelam Borrut. E l'autre 'quí, o marcha, quand o marcha, o marcha la jarra escartada aquí.» «Ah, Jarra escartada, nos vam lo 'pelar quò-quí.» «Oui. E visatz lo darreir 'quí, o a una pita coa, es bien reda, nos lo 'pelaram Coa Reda.» E ben, entendu, e puei lo balhava minjar aquí pòrc, i frojavan, i frojavan, i frojavan, e puei un mandin, e ben oui, mas la pòrta de l'estable èra drubida, e los pòrcs, ben, i èran partits. Ah, lo curè disset: «Ben, nos vam far volar los pòrcs, eh.» «Ah, non, non», lo disset, «i son pas luenh, i son partits, i son partits. Pas luenh d'un bòsc 'quí darreir, nos vam ben los trobar», lo disset. «Mas ieu vau passar d'un costat, vos, vau passar de l'autre.» E puei lo disset: «Si vos trobetz quauqua ren, ieu vos fau signe.» Alòrs comencet de montar, de montar, de montar. «Vos, quauqua ren, vos?» «Ah», lo disset, «oui, oui, n'ai trobat dos», lo disset. «I ai trobat lo Borrut, Jarra escartada», e lo curè disset: «E ben, me, i ai la Coa Reda.» N'i a daus curès qu'an daus pòrcs, mas n'i a daus curès que per se desplaçar an daus anes. E qu'es lo Pèir Leonard que va vos contar l'istòria dau curat e de son anèth. Ah oui, si volètz. E ben, qu'èra, coma a pus près quela periòda, ti, dau Rampant, lo curet dejà, a l'epòca, fasián dos, tres messas de la matinada, perque que mancava dejà, e puei que manca totjorn d'enguera mai, perque ieu tot aura licèu, non, a l'epòca, èra un pauc en retard. E nos li som trobats d'ailleurs a Sent Vit. I a d'autres qu'èran a la messa a Sent Vit, per lo Rampant? Qu'èra? Hier? Oui, vous y étiez à la messe des Rameaux tout à l'heure? À Saint-Vit? Non, mais c'était pas des blagues, hein. J'y étais à la messe des Rameaux, moi. Qu'èra per ma femna, m'a dit, fau se far benesir, que bon. Ouais, que fau, ben, enfin, bref. Oui, faut. Alors, bref, qui fasiá, alors, que je comença a 9 oras de l'endeman, puei a 11 oras, faliá èsser dins nòstra egleisa, quoi. Alors, se despaicha de far la prumiera messa, puei un còp achabat, allez, clau, la clòcha, tot lo monde defòra, e per se desplaçar, i a un ane. I a pas d'enguera lo quatre chavaus, qu'èra un ane. E enfin, l'ane, una brava bèstia, hein, e le, coma, j'allais dire, la garée derrière, non, l'estachava darrèr, i a un petit crochet darrèr la sacristia, un anèu darrèr, e puei alors, un còp la messa achabada, ane, vite sur l'ane. E ben, se voliá pas anar. Pas moien. A totjorn dins sa pòcha una carròta. Enfin, non, a totjorn dins sa pòcha un bocin de pan, vam dire, perque una carròta, après, vam dire que... Enfin, a totjorn dins sa pòcha un bocin de pan per essajar de lo far avançar, per lo far demarar. Ren a far, non, ren a fotre dau bocin de pan. Tu podiás li metre ce que tu voliás se donar, pas moien, se'n voliá pas anar. Parti. Ah, e lo curet qu'èra bien pressat perque la messa de Rampant qu'es important, i a pus que de monde, e la queta, bon. Alors, ah, merde, i vau èsser en retard de l'autre costat, que la bèstia que vòu pas se'n anar. Aviá beau li purar, li essajar de lo butir. Pas moien, aviá decidat de pas... E la femna que auvissián que se marniflava darrèr l'egleisa, la sacristia, començava de visar ce que i aviá, se metent darrèr, e puei ja lo curet en tren de se marniflar, partir l'ane que bujava pas, e la femna que podián pas s'empaichar de rire, que se metent de dire: «Partirà, partirà pas, partirà, partirà pas, partirà, partirà pas», per se fotre de la fiòla dau paure curet. Ah, lo curet qu'a començat, dejà que ne'n podiá pus, que la bestiòla que voliá pas se'n anar, se preima d'ela e ditz: «Ò, a mon ane se'n vòu pas anar, mas ieu aura, e comprei perque se'n vòu pas anar. Se tròba plan bien, ti, entorat de tota aquela borrica.» On va rester avec les bondieuseries, comme on pourrait les appeler, avec une procession, histoire d'un crucifix géant, d'un Christ, de la terre cuite, cassée, avec Serge. Oui, ben, figuratz-vos que qu'èra una comuna, coma quò poguèsse èstre una o ben autra, mas una comuna teniá una procession tot lo an. Tot lo an e quò durava, perque n'i a 100 ans que aquela procession existava. E cresiatz-me que n'i a dau monde, eh? De mai quò veniá, de mai n'i a de monde. Ò, qu'èra pas tan long, que fasiá benlèu 5, 6 quilomètres, mas lo monde venián perque qu'èra plasent, que lor plasiá, quoi. E ben, ma fe, quauque temps avant, i se concertèren, lo curet, lo maire, tot lo monde, disèren quand même, faudriá ben marcar lo còp, perque per fietar aquí 100 ans de procession, fau ben far quauquarren. E donc, en parlant, faguèren coma las darnadas, reüniguèren lo conselh municipau, tot, que lo maire qu'aguèt l'idèa, segur, mas benlèu, sabe pas. E, ò, i disèren, nos vam comandar un Criste grandor natura, que nos metram a l'arribada de la procession, e quauque jorn nos convidaram tota la granda personalitat dau país, l'evesque, lo conselhièr generau, lo president dau Conselh Generau, enfin, sabe ieu de qué, tot lo prefèt, enfin, tot ce que podiá se convidar. E puei, ma fe, oui, vos laisse imaginar. E quò fai que, entau faguèren, comandèren quela granda crotz, queu grand Criste, en una maison especializada en Bretanha, perque n'i a mas alai qui fasián quò-quí. Alors, una granda crotz en bois, segur, e un Criste en tèrra, qu'èra d'a pi dessús. Mas quò a estat fach fotre, se n'es pres un pauc tard, lo Criste a fait qu'arribèt en un camion, quauques jorns avant, mas belèu dos, tres jorns avant la procession, mas. E sap pas cossí se dobèrem, qu'èra pesant un pauc. En lo desterdant, i l'emparèrem. Alors, segur que la crotz en bois, la prenguèt pas de mau. Mas lo Criste en tèrra, o se meguèt mila bocins. E coma far? Qu'èra beucòp tròp tard per ne'n comandar un autre. I a anonçat pertot dins lo jornau, la ràdio, tot ce que podiá existar per iò dire, iò tornar dire au monde per far venir de mai en mai de monde e lo invitar qu'èran aquí. Segur que n'i a belèu d'onor per lo rassasiar un pauc, mas quò sufisiá pas. Laidonc, i dissèm, coma far, coma far? I se tornèren reünir, lo conselh municipau, lo curè, puei aquí lo curè que ne diá, o dissèt, n'i a lo pitit Pierre Ricot aquí. E verai pron de quò sembla coma doas gotas d'aiga au Criste. N'i a mas li talhar un pauc mielhs la barba, e puei mas far un bon de servici, onorar ben queu servici, si non lo metiam sus la crotz per un moment, e mai dissèm quand même, lo metre sus, ah, mai dissèm, nos vam trobar una idèia per lo lisar, puei se non pas lo cloat, parier. E puei mas far, n'èrem veire lo pitit Pierre Ricot, li expliquèrem la situacion. Alors, lo pitit Pierre Ricot, qu'èra bon de servici, segur, o dissèt, vòle bien iò far, mas faurà pas me clovar, eh? Ah, non, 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 i dissèm, nos vam trobar una idèia per te apí sus la crotz e que te preniá de mau. Bon, mas o dissèt, d'acòrd. E puei entau quò se passèt, e i trobèrem l'idèia, li tachèrem, sap pas coma, quò se vesiá pas. Èra aquí, sus la crotz. E puei mas far, la procession comencèt, qu'èra en plen estiu, qu'èra au mes de julhet, mes d'aost, quand fasiá bien chaud, que jorn fasiá chaud, la Groenlanda en bas davant lo ben. E puei mas far, quò comencèt la procession, e n'i a talament de monde, d'alhors que lo premier èra arribat a la fin, que lo darrèr n'èra pas encara partit au depart. Mas bon, qu'èra pas bien grave, perque n'i fasiá bon, i podiam esperar, n'i a quauque besonh a beure, o ben. E donc, quò se semblava, quò se semblava, e donc, a l'arribada, aquí ente i a mai lo Criste, i a mai lo Criste, mas faliá pas tròp lo far veire sus lo còp, i l'aiam crampit sus la crotz, aquí, e i l'aiam breçat d'un grand linçòu, un grand linçòu qu'es una ficèla per lo desbreçar. Quò fai que quand la procession aguèt, quand que lo monde, a pus près tot lo monde siguèt achabat d'arribar, quò comencèt lo discors dau maire, lo discors dau curè, de l'evesque, dau conselhier generau, dau prefet, se sabèu de que tot, que tot. N'i a mas dau discors, quò durava, quò durava. E puei tot d'un còp, quand lo discors siguèt achabat, i balhèt mission a l'evesque de desbreçar lo Criste. Alors, l'evesque pelèt sus la ficèla, lo linçòu tombèt, e tot lo monde viguèt queu Criste aquí, ja pus près que la crotz, que lo braç escartat, segur. Alors, ouais, vraiment, auriá cregut lo vrai, eh. I l'aiam menat per çò dessús de man, aquí, autour de la talha. E si, e l'aiam, e alors, i li an dit surtot, Pierre Ricot, fau pas que tu buges, eh? Surtot pas bujar. Alors, i dit, oui, vòle bien, bujarai pas. Alors, i li an dit, fau virar la tieta un pauc de costat, coma quò, coma lo vrai Criste. Alors, i l'an un pauc maquilhat per far veire la plaia, enfin, e, ouais, vraiment, auriá dit lo vrai. E puei mas far, queu Criste, ouais, aquí, que totjorn que visava, me visava, aviá pas lo drech de bujar, laidonc visava totjorn au meme endrech. E puei, ouais, dit que fasiá chaud, chaud, chaud. Laidonc, n'i a aquí, entau visava, d'autrament, n'i a una fièra filha, qu'èra belèu quela qu'èra au rugbi totjorn. Me damande si qu'èra pas ela, d'alhors, mas n'impòrta. Qu'èra bilhada bas e cort, l'aiam decoletat que li auriá quasiment vist l'embonilh, qu'es per vos dire, mas enfin, la chalor que fasiá, qu'èra pas grave, lo voliá pas trapar freg. E puei ma fe, Pierre Ricou, i sap tot çò que l'a besonh, alòrs, es pas mestier de vos dire que aviá 20, entre 20 e 25 ans, que li fasiá un pauc d'efèt a fòrça. E dins lo dessús-deman, n'i a quauquarren que se crampissiá un pauc. Tè, d'alhors, autra tornar partir m'invietar qu'autre i vengut. Perque sabiá autre que la besunha que se crampissiá a Pierre Ricou, qu'es la besunha la pus leugiera dau monde. E oui, autre sabiá pas perqué. Vau dire que perque qu'es la sola besunha qu'òm pòt solevar ren mas per la pensada. E ben oui. Autre vesiá, autre après quauquarren. Bon, enfin, n'impòrta, Pierre Ricou pensava beucòp quand même. O pensava talament que quò començava de se veire. E lo curè qu'èra, que visava pertot, que i a lo uelh un pauc que vesiá tot, o i a vist manège, se. E donc disse, fau far quauquarren, que pòt pas demorar aitau. E donc se vira vers lo monde, o escarta lo braç e se fai coma lo Criste. O disse, mes frères, mes frères, regardez, regardez, un miracle s'accomplit devant vos yeux. Regardez ce Christ qui, de son seul membre libre, vous montre la voie du ciel. On va continuer avec un classique des veillées et des repas, lo tendiu. C'est son premier tendiu à Pite. Alors on peut applaudir Alexandre bien fort. En l'aude de la landa, lèva lo tendiu. En l'aude de la landa, lèva lo tendiu. I a 'na pita maison, lèva lo tendiu, yeah, i a 'na pita maison, lèva lo tendiu. La vielha que l'abita, lèva lo tendiu. La vielha que l'abita, lèva lo tendiu. A tressabar un bocarau, lèva lo tendiu, yeah. A tressabar un bocarau, lèva lo tendiu. D'alà que la ne'n tira, lèva lo tendiu. D'alà que la ne'n tira, lèva lo tendiu. Que per far far un fromason, lèva lo tendiu, yeah. Que per far far un fromason, lèva lo tendiu. Lo chat que la visava, lèva lo tendiu. Lo chat que la visava, lèva lo tendiu. O gola lo fromason, lèva lo tendiu, yeah. O gola lo fromason, lèva lo tendiu. La vielha en colèra, lèva lo tendiu. La vielha en colèra, lèva lo tendiu. E daissa-me lo maton, lèva lo tendiu, yeah. E daissa-me lo maton, lèva lo tendiu. Te'n fai de qui la landa, lèva lo tendiu. Fai de qui la landa, lèva lo tendiu. De regretar lo maton, lèva lo tendiu, yeah. De regretar lo maton, lèva lo tendiu. Del pèire de la landa, lèva lo tendiu. Del pèire de la landa, lèva lo tendiu. N'i a pus a ni bocarau, lèva lo tendiu, yeah. N'i a pus a ni bocarau, lèva lo tendiu. Que ta besunha es pas pro solida, eh? Non, non, que ta losa qu'es pro gròssa. Fau pas sautar dau Carrefour, Philippe, eh? La taula per lo clafotís que vau au Carrefour, fau pas anar la sautar alai. On va retrouver Jean-François, qui va nous parler des gens qui ont écrit, qui ont retranscrit les Niorles, Jean Rebier-Panazô, les revues, Lo Galeton. E n'i a dos accessoires, ah ouais, ouais, dison. Ouais, perque nos parlàvam dins lo 19e siècle, qu'èra lo borgés, que creissián, i fasián de la nhòrla rimada. Oh, fau pas creire que ne volèva, mai si qu'èra en rima, que ne volèva pas totjorn bien, non, mais bon. C'était, et puis, au 20e siècle, la nhòrla, elle est passée à un registre beaucoup plus populaire. Il y a une personne un peu qui a fait le lien, qui était lui bourgeois aussi au départ, hein. C'était Jean Rebier. Jean Rebier, qu'èra un marchand de vin, alors que podiá non èsser un brave òme, marchand de vin, mais bona familha fortunada, dau costat d'Isla, a Isla, à côté du Mas des Landes, au Mas de Laurenço, là. Et Jean Robier, qui appartient au mouvement félibréen, c'est-à-dire au mouvement de renaissance de la langue autour des années 1900, puis vers 14, écrit de la poésie, et puis il écrit aussi, il commence à écrire, alors ça a été un remarquable chansonnier, parce qu'il a écrit beaucoup de chansons, qui sont bien connues encore, hein, comme La Quatre Sasons ou Los Èrbas Baudas, hein, donc des chansons qu'on prend pour des chansons de transition qui ont été écrites par cet homme-là dans les années 20. Et puis Jean Robier a començat de far dins la nhòrla. Et pour ça, il a édité une petite revue qui a eu une grosse célébrité des années 30 jusqu'aux années 50, qui s'appelait Lu Galetou. Donc on mobilisait là aussi, déjà, on fait appel un peu à ce qui est un peu emblématique de la région. Donc le galetou, là, le galetou, à savoir la crêpe de blat negre, bon, ben voilà. Et avec ce slogan qui dit : « Na vielha galetièra que'm fai lo melhor galetou. » E dins lo galetou, donc, i aviá, ben, i aviá de tot, i aviá sèt sançons, Robier, i aviá dau recit, e n'i aviá mai que mai de la nhòrla. Surtout beaucoup de nhòrla. Il y avait aussi, chose bien intéressante, une pleine plage d'eau de requièm, comme disent, de réclame, tout en occitan, hein. Bon, c'était à l'époque, tout se disait, hein, en occitan. Donc Robier, grand promoteur de la nhòrla, e de la nhòrla populara, parce que lo galetou, quò se vendiá, se ve solament pas, quò se vendiá quauques sòus, hein, qu'èra vraiment 5 sòus, veiquí, 5 sòus, 5 sòus, qu'es a dire 25 centimètres. Bon, qu'èra un sòu crebat, o sabètz, a l'epòca, quoi. Et puis ça a été décliné, il y a eu les armanats dau Galetou. Donc, beaucoup de publications qu'on trouve encore largement, mais il doit être pas tout près. Lo Galetou Pebrat, avec quelques nhòrlas un peu plus poivrées, comme il se doit. Donc, des publications avec des tirages considérables, qu'on retrouve encore abondamment chez les bouquinistes, même dans les ressourceries, on trouve tout ça encore. E puei veiquí un autre, qu'arribèt après-guèrra, alors qui, qu'èra pas un borgés, au contraire, qu'èra un obrièr. Un obrièr qui trabalha à l'Écho du Centre, donc militant communiste, qu'es Panazô. Et Panazô qui, dans ce journal de l'Écho du Centre, alors que, paradoxalement, c'était l'époque où Robier produisait moins, hein, c'est l'époque où, d'ailleurs, le Galetou s'est arrêté en 52, et dans les années 55-56, eh ben, Panazô, il commence à faire paraître comme ça, un còp par vèrs, pareil, ça y est, o faguèt passer una nhòrla, comme ça. Et il savait pas trop, il se dit : « Je vais peut-être avoir quelques réprimandes. » Et puis, au contraire, lo lector ne'n tornavan demander. On a écrit pour qu'il en fasse passer plus régulièrement, et puis il commence à en faire passer régulièrement. Mas lo lector ne'n volián de mai en mai. Quò fai qu'au bot de quauque temps, o siguèt obligat de far paréisser daus petits libretons. Alors, pareil, c'est dans les mêmes formats, qui s'appelait, alors là, lui aussi, il mobilise un outil traditionnel du Limousin, qui devient, à une époque, on l'utilise un peu moins, il a appelé son petit ouvrage le Boirador de lo Topin, c'est-à-dire il a mobilisé deux instruments à haute valeur ethnologique, c'est-à-dire le topin, occitanier, et le boirador, alors qui, n'ai pas prengut un de 10 litres, hein, ou autre, comprenez ben, hein, i ai prengut le petit modèle, hein, qu'es pas lo goiat, qui, hein. E donc le boirador, voilà. Que dire de mai ? Bon, on va pas faire très long parce que la soirée, on peut peut-être faire une nhòrla. Et puis, donc, ils sont à l'origine, probablement, les nhòrlas aujourd'hui qui remplissent le plus notre cabas, ce sont des nhòrlas de Robier, de Panazô, voilà, des nhòrlas aussi qui ont circulé de l'un à l'autre. Panazô, dans son journal des lecteurs, il y avait des correspondants, lo pitit li envoiavan de las nhòrlas. Donc là, il y a une vivacité autour de la nhòrla qu'on n'a pas retrouvée depuis. Et c'est d'ailleurs, c'est le fond de notre bagage ce soir. Et puis, il y a quelques nhòrlas, allez, ieu ne'n dire una, per saber, c'est pas le cas que disait. C'est l'époque où, qu'est-ce qu'on a fait ? On a fait les transports, on a fait les curés. Bon, je sais pas. C'est l'époque aussi où les nhòrlas s'adaptent à la modernité. Voilà, on voit apparaître des éléments de modernité. Alors, curé ou transport, qu'est-ce que vous voulez ? J'en ai deux qui peuvent. Transport ? Transport de curé ? Non, j'ai pas. J'ai pas. Allez, transport. Transport, et ça va faire aussi foire, parce qu'il y a une nhòrla tout à l'heure qui nous parlait de foire exposition. C'est une histoire de foire expo. Quin èra lo pair Borrosset, çò? Totjorn lo mème. Que partiguèt a Limòtges, on anèt a Limòtges veire lo foire exposici. A l'epòca, lo foire exposici qu'èra coma aura, que se teniá totjorn, qu'es totjorn dau biais de la Sent-Cir, qui, a lo fin dau mes de mai. Mas a l'epòca, que se teniá pas en sus, a lo Betiedò, a l'epòca, lo foire exposici, que se teniá au Champ de Julhet. Veiquí, au dessús la guèrra, là. E vos rassetz, aviá per abituda d'anar a aquela fèra exposicion. Bon. E lu que partí de chas ilhs, o n'anèt a las Quatre Rotas, qu'èra un autobús, e o sèi que lu menava là, l'autobús lu menèt a Limòtges, e lu que partí au Champ de Julhet, de sei tautinets, qui au miei de... Alòrs, o n'anava gròs veire lo marchand d'iòdadí, o n'anava gròs veire lo meublèr, o tot quò-quí, se èra defòra, dins las machinas agricòlas, tot quò-quí, puei o trobava totjorn quauque coneissença e tot. E puei o èra aquí que sei tautinets, e puei quand o saguèt pro près de là, e lu que partí, perque aviá enguèra un pauc de temps avant de tornar prene l'autobús, qui, e lu que partí, se permenèt dins quela rua de Limòtges, o ne'n davalava a pè tots los jorns. E dins quela rua de Limòtges, o se permenava, mas qu'èra coma si o aviá estat chas ilhs, dins una prada darrèr maison, o èra aquí, flau, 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 a grandas cambadas, qui au miei, flau, flau. E o èra aquí, paure monde, o èra aquí au bèu miei d'una granda avenguda, tot d'un còp, n'i a un òme que lu prenguèt per la manja aquí, e que lu tirèt sur lo trottoir, e quel òme li disse: «Méfiez-vous, vous allez vous faire choper. Vous allez vous faire attraper, méfiez-vous.» Paure, paure, en efèt, a queu moment, alòrs que Borrassetz èra arribat sur lo trottoir, sur l'avenguda qu'es en question, quò davalèt coma una mòda de grand autobús, o vesètz, mas bien long. E puei quel autobús, o fasiá, o petaradèva a pè coma l'autre autobús, queu-quí o silèva. Quò silèva, quò sublèva aquí, e o davalèva, e te o disse au Limosòt: «Tene, tene, qu'es quò que, quela gròssa bèstia que sila?» E lo Limosòt li disse: «Eh ben, ça, vous voyez, mon ami, c'est un trolet.» Parce que vous savez qu'à Limoges, il y a des trolets. Ici, on dirait un trolet, mais à Limoges, c'est un trolet. Vous savez que le trolet dans la rue Montmaillet, eh ben, v'là dans les cajots. E donc, aquí qu'es un trolet, çò ditz lo Limosòt. «Tene», çò ditz Borrassetz, «qu'es un trolet.» «Mas i avètz darrèr au cuu dau trolet», çò ditz, «i avètz, i a doas grandas latas aquí, que van junher dau fuòc, qu'es quò que qu'es?» çò ditz. «E ben, quò-quí», çò ditz lo Limosòt, «vesètz ben que las doas grandas latas, qu'es quò-quí que lo fai marchar, perque dins lo fuòc sus, n'i a l'electricitat, l'électricité qui passe dans ces fils.» «Ah, de l'electricitat», çò ditz Borrassetz. «N'ai ben auvit parlar de l'electricitat, mas au juste, mas qu'es aquò? Vos podètz m'explicar quò-quí?» Alòrs, quò vai bien per Borrassetz que lo Limosòt aviá un bon talent dins la pedagogia, perque lo Limosòt aguèt una idèia de gèni, lo Limosòt disse: «Ben, o vesètz, l'electricitat qu'es pas malaisat vos explicar çò que qu'es. O vesètz, quand quò fa auratge aquí, e que i a lo fuòc dau cèu que tomba aquí, que quò tomba n'importa ente, que quò brula un aubre, una maison, e ben, quò-quí, lo fuòc dau cèu, o vesètz, paubre òme, e ben, quò-quí qu'es de l'electricitat. Ah, e o vesètz, qu'es quò-quí que metem, que dondem, que metem dins lo fuòc sus, e qu'es quò-quí que las doas latas van quèrre, e qu'es quò-quí que fai marchar, que fai avançar lo trolet, vesètz-vos?» «Ah, filh de garça», çò ditz Borrassetz, «e me quí m'i rensenhar.» Alòrs, remercièt bien lo Limosòt, mau podiá, perque l'aviá bien rensenhat, e lu quí que contunhèt sa permenada, sa pradalada dins quela rua, en se mesfant bien queu còp de ne pas se faire bolhir per lo trolet. E puei venguèt l'enser, l'ora de tornar prene l'autobús, l'autobús l'entornèt chas ilhs, ouais, enfin, chas ilhs, o sabètz ben coma quò fai l'autobús, quò vos laissa jamai davant la pòrta, quò vos laissa a las Quatre Rotas. E de las Quatre Rotas chas ilhs, i aviá un bocin de chamin. E sai pas si autretz remarcat, mas quela sason 'quí, vers la Sent Circ, qu'es totjorn una sason ente lo temps n'es pas tròp segur, qu'es sovent que qu'es un pauc lo temps lourd, qu'es sovent que n'i a d'auratges 'quí, quò manquèt pas, quò aviá fach lourd tota la jornada, e un vesiá quò montava au brut de delai, quò montava au brut, las niblas montavan, o èra benleu a 500 mètres de la maison, veiquí l'auratge que comencèt de petar, e quò comencèt de ne'n fotre de quelas dandorenadas, padadau, padadau, e lo eclar 'quí, e lo fuòc dau cèu que tombava. Ah, non de non! Borrassetz se campèt 'quí au bèu miei dau chamin. E o levèt lo poenh dau biais de l'auratge, çò que n'èra gròs prudent, mas un pauc petossat, o levèt lo poenh dau biais de l'auratge. E o li disse a l'auratge: «Eh, paubre malurós, aquí tu fais lo malin, mas a Limòtges, i te lo fan traîner lo trolet.» E dau còp prenen lo trolet benleu per anar chas lo talhur, per se far far benleu un costume. Oui, qu'es lo pair-gène, aquel enemic que devián maridar lor pita filha. Alòrs, o dissèt, crese que i a avut sota publicitat tot au ròde de la Doni, n'i a de la Doni. O dissèt, nos vam anar a la Doni, rue des Halles, a Limòtges per far far un costume per lu grand-pair. E ben, la disset la grand-mair, ben, segur, fau èsser bien bilhat quand même, ta p'ita filha que se marida, qu'es pas tots los jorns, eh. Alòrs, ilhs qui partits a la dona. Ilhs rentren là, e messieurs, dames, ah ben, o disset, nos venem per un costume, eh, o disset lui, que vòles que, nos vam pas ataure. Alòrs, la vesta, oh, la vesta, o disset, io vòle una vesta, mas una chamisa, un pitit gilet, una vesta per dessús, et puis, oui, mais la veste, comment vous la voulez ? Oh, o disset, la vesta, me'n fote. Ce que vòle qu'es un pantalon, mas avec una genta brageta, o disset. Oh là, ilhs disset, ah, taisa-te, i es innocent. Oh là là là. Bon. E alòrs la vesta, oui, non, non, la vesta, o disset, me'n fote. Io vos dise, mas lu pantalon, una genta brageta. Oh là, ilhs disset, mas taisa-te, tu vòs far coma nòstre vesin, ilhs disset. Vau far pausar un portau de 6 mètres de large per entrar una mobileta. Nos vam continuar coma un coscòs. Que qu'es un coscòs? Qu'es l'istòria de la granda Marie de la Porçariá. Disiam la granda Marie perque qu'es ela que comandava un pauc la maison. La granda Marie e lo Leonard. E an tres filhas. E la Marie disset: «Sai-tu, Leonard, ce que faram? Las maridarem totas tres lo mesme jorn, coma quò-ti, quò permetrà de convidar beucòp de monde e quò farà pas tròp de despens.» E ben, lo Leonard s'executet, e las pitas, e ben, s'executeren. La prumiera, qu'èra la pus coquina, trobet un fiançat tot rapidament. La lo gardet quauque temps. La segonda metet 6 mes, e la mair Marie la faguet pacientar. E la tresiema metet un pauc pus longtemps, mas au bot d'un an, tot lo monde aviá trobat lo partenaire. E donc la Marie disset: «Nos vam far tròp de nòças.» D'ailleurs, lo monde disián que i an convidat tota la comuna, lo maire mai lo curet èran presents. Fagueren tròp de maridatges dins la sala de fiesta, e quò se passet plan bien, quò buvet, quò chantet, quò minjet, quò danset, qu'èra vraiment la granda nòça. E sus lo còp de la mièja-nuech, mièja-nuech, una ora, benleu, la Marie, qu'aviá de las idèias, se disset: «Nòstras filhas van partir dins lur ferma, emb lur òme, io vai pus las tornar veire per lo moment. Avant de las laissar partir, io vau las convocar dins la pita peça darreir la sala de la fiesta e lur parlar un pitit pauc.» La convoquet las pitas, que vengueren coma la granda Marie, e la lur disset: «Mas pitas, avant de partir dins vòstra maison, io voliá vos dire quauqua ren.» A las pitas, drebian daus grands uelhs, la disset: «Uei, qu'es que los òmes son tots pariers.» Las pitas començavan de rire, fasián semblant de pas comprener, mas se disián que la ne'n es quand même nòstra mair, eh. «Son tots pariers, vos faliá li passar, perque los òmes aimen l'amor.» Las pitas sabián pas coma zo prener, mas volián pas far comprener a la mair qu'avián comprés. E la mair lor disset: «Escotatz, quand es que vos serà arribat lo prumier còp, io voudriá bien sacher coma quò se serà passat, quand quò se serà passat, coma se serà passat, e quò que vos trobaretz quò-quí plutòt bien o mau.» «Oh», se disset la filha, la aviá dau culòt quand même. E la aviá dau culòt, mas la aviá de las idèias, e la se disset, la pita: «Faudrà far 'na letra per m'escrire, mas per que vòstre pair lo ne puesche pas comprener, lo Leonard puesche pas comprener ce que ne volem parlar, faudrà pas metre que quò vos es arribat. Vos metratz sur la letra: "J'ai mangé du couscous." e minja dau coscòs. Quand vos quò serà arribat, e pi metrà coma quò se serà passat. La pita se disserà: ben, nòstra vielha nos a de la geniar quand même. E pi, o tornèren far la fièsta e n'ora après, la pita, donc, partiguèren dins lor familha e lo marit, lo Leonard, lo invitat, continuèren de beure, de dançar, tota la nuèch. Partiren au pitit jorn, la filha èran dins lor ferma, e lo marit, delu, delu, e perau lo factor, per veire la letra. Mas après, bien segur, diluns, dimars, dimècres, dijòus, divendres, ren. Lo se ditz, tornar de dire. Lo diluns de la setmana d'après, reçaup una letra. Qu'èra l'ainada qu'escrissiá. Bonjorn ma mair, bonjorn mon pair. En Toanisson, n'as angut au coscòs de lo tresième ser. Dempuèi, n'as minjat tres o quatre còps. Quò pòt anar. Tot vai bien. Sigues rassurada. La setmana que suiviá, e perau lo factor tot lo matin, tot lo mandi. E la deuxième letra arribèt, qu'èra quela dau mieu. E l'escrissiá: bonjorn ma mair, bonjorn mon pair. En lo Ricon, n'as angut au coscòs lo prumier ser. Dempuèi ne'n minjem ben dos, tres còps per setmana. Mas quò se passa plan bien. Ah, se ditz, ben qu'es bien, o dormir, i a de novèlas. Mas la setmana d'après, totjorn pas de novèlas de la pita jòuna, que l'escriviá pas. Lo metèt quatre setmanas per reçaubre la letra. E quand lo factor passèt, talament l'èra preissada que lo drebèt la letra dins la charriera. E quela pita que lor disiá: Em, Bebert, n'as ancut tu mas lo coscòs de lo prumier ser. Ne'n avam minjat tot lo jorn, tot lo jorn. E mai que n'auriá l'après-mièg jorn, lo mandi de ne'n minjar. E mai que talament Bebert aima quò, mai au tresième còp, o tròba moien de laissar la casseròla. Vos vam parlar d'un pitit, lo pitit que, ouais, que a vist quauquaren que deviá pas aver, que deviá pas aver. Ah, ouais, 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 que n'èra vite, oui, ben, qu'èra per, alors, qu'èra pas un repas couscous, qu'èra lo repas de la Paque, alors, rechambiam de la familha, alors, faliá far un grand repas, e puis, bien segur, renomat la femna per far a minjar. Son òme èra partit, sap pas ente que far, e lo pitit dins lo cotilhon, ti, perque per la Paque, bon, bien segur, èra ti qu'èra la vacança. E, ah, jamai, de lo veire dempuèi lo mandi, tu pòdes pas anar t'amusar defòra, perque io ai mestier de plaça, pòde pas m'ocupar de te, io la familha que ven minjar totora, me fau, bon. Alors lo pitit se'n va, e puis, bon, puis au bout d'un moment, lo pitit que torna dins lo cotilhon de sa mair: Oh là là, maman, ai vist, ai vist, ai vist! Ah, écoute, tu me cassas la tieta. T'ai dejà dit d'anar t'amusar defòra. Io sei en tren de far a minjar, i a tot lo monde que ven debarcar, io sei tota sola per far a minjar per 15, tu me cassas la tieta. Alors, lo pitit se'n va, e puis, quand même, au bout d'un moment, torna dins lo cotilhon de sa mair, un pauc juste avant de minjar. Mas, ai vist, ai vist, ai vist! Ah, tè, tu as vist, ben, qu'es bien, qu'es bien. Mas tu zo racontaràs totora. Io ai mestier de saber ce que sei en tren de far. Oh, pitit, merde, bon. E puis tota la familha arriba, tot lo monde s'installa per minjar. E lo pitit, bon. E puis, bon, tot lo monde, i a la familha, enfin, tot lo monde, una quinzena de personas que minjava, e puis, au bout d'un moment, juste avant lo fromatge, sa mair li ditz: Bon, aura que n'am lo temps, granda bargassa, là, tu voliás parlar, tu as vist sap pas de qué. Alors, aura parla. Ben, davant tot lo monde, lo pitit èra un pauc, ben, Ben, voliá pus tant parlar, perque davant tot lo... Ben, ah ben, tu fau zo dire, perque t'es tot aura, dins tot lo sens eivi, eivi, qu'as-tu vist? Aura, tot lo monde t'escota. E ben, oui. E ben, i mandi, quand tu m'as dit de partir dins ton cotilhon, io sei anat me permenar, e puis, e ben, ai vist mon pair, qu'èra au fons dau prau, coma la vesina. Ouais, e puis, e ben, alors, la vesina son pro acuta, bon, e puis, e ben, èra en tren, èra en tren, èra en tren de qué? Èra en tren de far ce que tu fas coma lo factor quand mon pair li ei pas. On arrive doucement à la fin de cette soirée, il est déjà tard et vous savez qu'on change d'heure, donc, e miei n'es, hein. Et pour terminer, on va revenir avec Serge, qui va nous parler de la paussa dau curé. Oui, qu'es lo curé, qu'es lo curé de Tòra, de la mesma comuna que n'i a lo processi. Si, si, mas qu'es queu que ai achaptat lo trepoir qu'Eric nos a parlat totaura. Mas après, o achaptava pas de poire, perque qu'èra l'abituda que tot lo monde, quand quò arribava lo moment dau carnaval, que tot lo monde cuava lo poire. Un pauc avant, un pauc après, d'aquí temps, tant que fasiá pas tròp chaud. E tot lo monde portava un bocin de poire au curé per li far plaser, per se far bien veire de l'aver fait saber. E ma fe, coma tot lo monde cuava lo poire en mesma temps, lo curé, o podiá, o aimava bien lo poire, mas tot parier. Quò fai que, uei, achapta un grand pissalador, ah, ouais, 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 tan large que quò, tan naut que quò. E o l'aviá mes dins la cava, e ma fe, tot lo an, o metiá lo salat, lo bocin de poire que lo monde i emporta per far dau salat. E qu'èra quauque jorn, quauque temps avant carnaval. O disset la paucha a sa Marisson, la Marisson, o disset, ditz a Marisson, t'aniràs dins la cava quèrre lo bocin de poire que demòra, deman ne'n demòra un bocin, se ai bien calculat. E perque lo Tieno m'a dit qu'on anava cuar lo poire questa setmana o ben gaire pus tard. E ben, çò ditz la Marisson, li vau anar. E d'aqueu temps, lo curé gratava dins son vargier, perque n'i a un pauc de solelh, e donc començava de gratar quauque èrba, e o fasiá recitar lo catechèrme au pitit Pierricon, queu que faguèt lo Crist après, quoi. E si que se torna tot en sègre. E puis ma fe, lo Marisson, l'aviá l'abituda, l'anava, que la cava, n'i a pas de clarda, n'i a pas de lumiera. E i an l'abituda, n'i a un paquet de chandèlas a la cima de l'escalier, pausat sur un pitit muret aquí, e una boita de lumetal, e i an l'abituda, metián, lumavan la chandèla avant de davalar la cava per veire. Lo Marisson, paubre, lo fasiá quate còps. E lo aquí que l'arribèt, dribiguèt la pòrta, prenguèt una chandèla, lumèt, e lo aquí partit davalar l'escalier. Mas, quand l'arribèt au fons, n'i a que la cava, i a un bajor, un bajor qu'èra virat au noir. E que torna un pitit vent dau nòrd fialant, entau. Fu, que bufèt la chandèla. E lo Marisson l'èra pas tota jòuna, l'èra pas bien alerta, lo janon qu'èra un pauc uflat, fe, bon. Ò, lo disset, tant pis. Vau ben, sabe ben pro ente lo salador, e vau ben pro gros, Dieu mercé. Vau ben lo trobar. Que fai que lo aquí partit, e tende lo braç, lo marchava doçament, perque lo disset, si saque quauquarren, vau tombar, e donc, mas lo sabiá pus près ente l'anava. Que fai que, e puis n'i a una p'tita clarda dau bajor, mas a pena si que vesiá, lo vesiá en tèrra lo bajor, mas que fasiá pas de clarda. E puis, e lo aquí partit, lo trobèt lo topin, lo desbressèt, mas lo topin, lo Marisson èra pas bien bèla, l'èra un pauc larja, mas l'èra pas bien bèla. E ma fe, per gratar dins lo topin, l'aviá l'abituda, l'aviá mes un pitit bocin de trauc entau de, un pitit bocin de bois, un pauc epés, un pitit chutron, quoi. A costat dau topin, entau lo montava dessús, e quò l'enautava per gratar dedins. Alòrs, lo montèt sus queu chutron, e lo començava de gratar, de farfolhar dins la chaumiera, aquí. E demorava mas un bocin, e faliá lo trobar, perque lo topin èra talament beu. Puei, qu'èra la coa dau pòrc. Alòrs, la coa dau pòrc, sabí que l'es nèir, qu'es pas gròs. Enfin, tot d'un còp lo sentiguèt. E, ah, lo l'emparèt. Quò budava talament, la chaumiera, lo l'emparèt. E donc lo vouguèt balhar un còp per lo tornar atrapar, mas a queu moment, lo chutron, dins la cava qu'es totjorn un pauc umide, lo chutron èra umide, sos dos pieds partiguèren, e lo Marisson piquèt la tieta dins lo topin. E oui, oui, m'autre risiá, mas ilh la risiá pas, te respondèc, eh. Alòrs, sai pas si lo poguèt trapar la coa dau pòrc sus lo còp o pas, mas en tot cas, la siguèt virada a l'envers, aquí, la tieta en bas, lo pojava segur sa man per pas tombar e beure l'aiga salada, mas, e la doas tanben en l'aire, que degotava enquera. E puei, ma fe, lo cotilhon revirat, quò i a tot tombat a queu costat, e la darra a l'aire, enfin bon, ai pas mestier o dire, là, i a una culòta fenduda, ma fe qu'èra. E lo curet que fasiá recitar lo catechèrme au pitit Pierricon, quand Pierricon que estava son, ce qu'o li a demandat, o disset: "Ditz, Pierricon, as-tu vist passar lo Marisson? L'ai vist davalar a la cava, mas lo es pas tornat montar." "Ah, si", ditz Pierricon, "n'ai ren vist, me, mossur lo curet." O disset: "Quò me'n balha quand même. Nos anar veire." I ribèren lai. Segur, quand i ribèren, viguèren ben que se i a passat quauquaren, enfin, que se passava enguera quauquaren, perque la pòrta de la cava èra drubida, pas de clar, si la candèla èra estada alumada dedins, o auriam ben vist. Lidonc lo curet, pas de franc, prenguèt la candèla, alumèt la candèla e lo qui partit de la marcha. Quand arribèt au fons, lo vent dau nòrd s'engulhèt per lo bas-torn, fu, bufèt la candèla. E lo curet èra pas dau pus daunèu, èra coma lo Marisson, e puei qu'èra, quò pressava, perque o se dotèt ben que se passava quauquaren. Lidonc, prenguèt pas la pena de tornar montar, o disset: "Marisson, siás-tu 'quí?" E o viguèt una votz que li respondiá coma de dins un topin, qu'es lo cas de dire: "Sei 'quí, sei 'quí." Lidonc, pas de franc, o comprenguèt ben que se passava quauquaren. E lo qui partit, lo braç estendut, e lo curet, en anèt vers lo topin, perque o sabiá tot coma lo Marisson, o sabiá ente se trobava lo topin, segur. E quand o arribèt 'quí, o comencèt de manhar, de manhar, de manhar quauquaren, qu'èra borrut. Oui, oui. Qu'èra umide, un pauc lipós, e puei quò fasiá una granda bertolhiera. Alòrs o se virèt, o disset au pitit Pierricon: "Pierricon, Pierricon, marcha vite quèrre lo medecin. Lo paubre Marisson s'a fendut la tieta." Ai veisut tròp paur, sei malauda, que l'embonilh que la fai tant sufrir. Quand veni un medecin de Roma, que se quò disi voliá la garir. On y va! Manha-lo-li, bresa-lo-li, son embonilh de la tanta Leonarda, manha-lo-li, bresa-lo-li, son embonilh de la tanta Narda. Encore! Manha-lo-li, bresa-lo-li, son embonilh de la tanta Leonarda, manha-lo-li, bresa-lo-li, son embonilh de la tanta Narda. Alors, j'espère que vous avez passé une bonne soirée en notre compagnie. J'aimerais que vous applaudissiez bien fort tous les protagonistes qui sont venus ce soir. Jean-François, Eric, Patrice, les Serge, Jean-Claude, Alain, lo Pè Leonard, alias Sébastien. Et vous pouvez aussi applaudir les musiciens de l'Escòla dau Mont Gargan, toujours fidèles au poste quand il y a un projet, quand il s'agit de rire et d'apprendre des chansons paillardes. Eh bien, écoutez, il me reste à vous faire quelques petites annonces. E coma a la fin de la messa, a la fin de la messa, fau dire la messa d'après, ente fau anar. Alors, si vous voulez nous retrouver, eh bien, écoutez, dans moins d'un mois, dans quelques semaines, nous serons à Neuvy-Cantier pour les bals du 18. Ce mois-ci, c'est pâté de pommes de terre au menu, donc c'est menu limousin. Ça sera l'orchestre de Bernard Rual qui se produira. C'est samedi 18 avril et c'est toujours le bistrot de Steph qui fait le traiteur. Voilà, donc ce sera avec grand plaisir qu'on vous retrouvera ce 18 avril. Et puis, c'est nos 90 ans, 90 ans de tradition, de folklore, de valorisation de la langue limousine. Vous en avez eu le témoignage ce soir. On se retrouvera autour des traditions le dimanche 14 juin dans les jardins du parc Jeanne Limosin pour une journée autour de la tradition. Ça s'appelle les Traditionnades. Vous aurez des groupes folkloriques qui vont se succéder tout au long de la journée. Vous aurez des expositions, des conférences. Voilà, c'est nos prochains rendez-vous. Et on se retrouvera cet été pour pas mal de sorties avec le groupe des danseurs. On se retrouvera bien sûr du 13 au 18 août pour le 61e festival du Mont Gargan. Alors, s'il vous plaît, vous pouvez applaudir pour ce 61e festival qui sera l'occasion de nos 90 ans. Et il y aura d'autres festivités. Vous avez des petits dépliants. Nous avons sorti un dépliant de nos 90 ans. N'hésitez pas à le prendre. Ils sont faits pour ça. Vous avez le programme des dates anniversaires. Vous avez toute une présentation de notre association, de qui nous sommes. Et on se retrouvera aussi avec les anciens de l'association au mois de septembre. Vous allez recevoir bientôt, si vous êtes ancien de l'école du Mont Gargan, un petit courrier pour vous inviter à un repas des anciens. En tout cas, merci à toutes et à tous d'être venus. La lenga lemosina d'enguera dau monde que vòu l'auvir parlar. La langue limousine, encore des gens qui veulent entendre parler le limousin. Merci à vous et peut-être qu'on réitérera une telle soirée. Il ne me reste plus qu'à vous dire bona nuech e n'oblidetz pas de sonhar l'ora sur vòstra pendula. Nos pâtissières vous vendront encore des petits pâtissous si vous en voulez pour dimanche. La buvette est toujours là. Et il y a la boîte, notre petite boîte pour nous soutenir si vous avez passé une bonne soirée, encore plus qu'à l'aller. Vous pouvez aussi payer au retour, hein. C'est comme sur l'autoroute, hein. On paye à l'aller, on paye au retour. Allez, bona serada. A un autre còp.